Ieova e o au savali, fakafetai auina mai. Ua malie le talaiga, lou alofa e ola ai, ia fasagatonuina. Loto uma ia Iesu, le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Fakafetai lau sauniga, ia toe maua se lelei, ia talia le faaleleiga, ia gatai le masese, ia fasagatonuina. Loto uma ia Iesu, le ua fai le sauniga, e maua ai le filemu. Fakafetai tele le Atua lo matou Tama, o le Atua ese, o le Atua maualuga, o le Atua e tutasi lava lau afio, o le Atua o le foafoaga, o le Atua na e faia le tagata i lou lava faatofi, o le Atua na e faia le lagi ma le lalolagi, a o le Atua foi oe o lanu ma gagana. Tatalo lenei taimi e momoli atu le agaga faafetai i lau afio, ona o lau tausiga le mavae i o matou tagata. Faafetai le ola ma le malosi. Faafetai i le faaolataga ua e saunia mo i matou. O le tatalo Tama, ia tumau mai i lau afio i mea matou te faia o lenei aso seia iu ina ua po. A o le tatalo Tama e tatou ma lau afio i itula o totoe, mafutaina le polokalame ma le auaunaga. Ia alofagia foi le faafofogaaga a lo matou atunuu i so o se tafa. Galo i matou uma Tama i le toto paia o Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, atu Samoa ua lea ua tatou ave le faamua, le faasagi ma le agaga faafetai i lo tatou Matai, ia ona o lana tausiga ia te oe ma au ma i tatou uma. Tatou aulia foi ma le manuia lenei vaega o le aso, le aso Tofi, ia i matou i California, i Amerika, ia o te manatu o lena ua aso Faraile nisi vaega o le lalolagi, ia pei ona mafai ona outou mafuta mai ai. O le viiga ma le faafetai i le Atua, ia o avanoa ua o tatou maua faatasi. O le agalelei o lo tatou Matai Sili ma le tele ma le faulai o ana faamanuiaga ua faapea ona tatou tufi taufao. Ioe, pea ona tatou tufi taufao le mauga o faamanuiaga mai lava i le taeao seia paia le afiafi. Ia le taooto ifo i moega i le po ma le alafai mai le taeao, e le o mafai lava ona tuulafoaiina lau malologa. Ioe, e ui ina o tatou momoe pei tatou oe ua oti, tatou te le manatu, tatou te le manatua lo tatou Atua, peitai o lo tatou lava Atua o le Matai Sili, o le Tamā, o le faaolataga, o le Tamā Silisili, o le Tupu Silisili. E leai se taimi na te tuulafoaiina, e le taitai e moe, e le tuli moe lava. O le taitai ia Isaraelu, o le taitai ia te oe Samoa, o le taitai i le lalolagi atoa. I lona leai se taimi e moe pe tuli moe ai, ia o lana maualuga, lana tausiga ma lona agalelei faifaipea mo i tatou. E mea lea, ia, e i ai le talitonuga Samoa, ia alo maia, lea foi o le a amatalia feau ma galuega masani o lenei aso, ou te fai ai au ma sui o le siufofoga o le taeao fou, matou te faatalofa atu ia po o fea lava o le lalolagi lenei o lo o e mafai ona e mafuta mai ai, ia po o feagai foi ma ni faigamalaga o luga o le ea, o luga o le vasa, ia o po o luga foi o le fogaeleele a o maua ai le tautua ma le auaunaga faifaipea a lau siufofoga o le taeao fou. Matou te faatalofa atu ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Atua Silisili, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o Aperamo, o le Atua o Isaako, o le Atua o Iakopo, o le Atua o Samoa atoa ma le lalolagi ma le atu laulau atoa. Ia, e foi le talitonuga ou te faatalofa atu ai Samoa mai ai i ona tupu o ee, ia, ma so o se vaega o le tatou atunuu, ia e afua mai lava i le matafanua seia paia le si'u o fanua, mai le i le tai ulaula, mai le tai samasama o le Tuimanua seia paia le tai ulaula, ia o le tamaitai o lena fanua, ia pe afua mai foi i Manuatele, ia seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo, paia sautuafafafa o paia sautualasi ia o lo tatou atunuu, ia o lona atoaga e faitauina uma ai, ia mai ai i le siusiu seia oo i ona ulu seia oo i ona iu. Ia, e i ai le talitonuga Samoa, ia se taimi foi o tatou talatalaina ia ni mataupu masani, ia o ni mataupu ogaoga, ia e mafai foi ona o tatou vaavaai i ai ma o tatou faalogologo i ai. O le se vaega o lau polokalame o le lupe faalele, ia e tofu lava i tatou. E i ai foi ou talaaga a o e laitiiti seia oo ina o mea ia, o tala ia o lou soifua ma lou ola e nofo lava le tagata ia ma toe tomanatu mai ai lona itiiti. Ioe, o taimi lelei, o taimi faalelelei, o taimi sili ona lelei, o taimi sili foi ona leaga, o mea na oo i ai lou soifua ma lou ola. A o mea la ia, o i ina e tapena mai ai le igoa o le tatou polokalame, o le lupe faalele. Aisea? O le vaa na feagai ma le soua o le lolo, o le vaa na opeopea i peau ma galu fafati, o le oo mai o le iuga o le lalolagi ma le uluai lalolagi. E le i faigofie, o le fesouaina ina ua, o le a le faamoemoe o lea fesouaina, ina ua tumu ma faatumulia le lalolagi i le agasala. Na tofa ai lo tatou Atua ma manatu ai lo outou tupu ma lou tupu ma le tatou Atua, lou Atua ma lou Atua. Ioe, ua tatau ona tafia ese le uluai lalolagi. Ioe, lea la i ai le amataga lea na mafua ai ona fafatu e tamā o lo tatou atunuu, our forefathers, le igoa lea o lupe faalele. E afua mai ioe i le asiga a le manu o le lupe na faalele e siaki po o le a se tala mai o le lolo. Ioe. Na la mea na ua lautele ai lau vaai ma lau tilotilo, ua le gata ai na o ni nai tagata e faaaoga i le upu, a ua lautele le vaai i so o se tagata Samoa, lona amatamatamaiga o lona soifua. Oe lea e te faafofoga mai, a o tapena atu vaega lea o lau tautua, e ao foi ona e tomanatu oe. E te tomanatu pe na faapei mai lau savaliga mai ai lou itiiti seia avea oe ma talavou. Ioe, pe na faapefea le tapenaga o lou soifua ma lou ola, pe na e teine lelei, pe na e tamaleaga, pe na e teine faalogogata, po o le a le ituaiga, ioe. Ae e malie, tatou ola mai tatou te le iloa, tatou te le iloa po o le a le direction pe tatou te oo mai le taimi nei o tatou feola pe leai. A fua foi i amioga ma aga o uiga na tatou faia a o tatou iti ma tatou talavou, Ia, ina ne i sau foi se isi faapea o au o le matuai ou usitai ai i ou matua a o laitiiti. Ioe. A o vaega ia o lou lupe faalele. E i ai foi taimi, ioe, e i ai foi, o le tele foi lava o taimi e faaveavea ai la ta amio i ota matua. E le faapea o taimi uma lava, ia, masalo o oe, o au, e le o taimi uma lava ta te usitai, e i ai taimi e fai mai ai le faatonuga, ta te le faia. Ioe, e i ai le taimi e aumai. E pei la o uiga o le taua o mea ia, a oo la i le taimi ua feagai ai ita ma lata foi fanau, a oo la ina fua mai i lata fanau ni taimi faapena, na toe tau lea i lota mafaufau o i ina la pei ta te toe calm down ai ma faapea, oh, ia, sa ka faapea foi ka ita o ka laitiiti. Aua o lea ou te fai atu, a sau nei e fai mai o oe o lou matua i usitai i ou tama ma lou tina. Ioe, can be right. Ioe, but e i ai foi nai tasi e le o mafai ona e taua, ia ma e faailoa mai. Ae pei o le uiga lena o le tatou polokalame o le lupe faalele. Faafefea na tapena i tatou, a o fai tatou, ioe, ma talavou, ma tatou iti, e le i avea i tatou ma tagata. Faafefea na tapena mai oe, o e talavou, o e laitiiti. O e teine, o fai oe ma, te le i avea oe ma teine, ma tama foi e le tau e faa-Peretania o teenagers. Ia, pei e faapena, ia po i latou foi e te manatua foi, tau te talanoa loa i mea ia. E aua ne i ai se faitau a se isi e alo ai se talanoa i mea ia. Manatua, faatoa e toe mafaufau ae a i le taimi e occur ai le mea tau o le puberty. Ua e toa e lagona i na ua i ai le mea o le, ua e, o le taimi na o lou 10, 23, 12 years old or 13 years old. Pei o le vaitaimi lena o le soifuaga ma le ola e tetei ai lava i lou faalogo atu, ua i ai suiga o lou tino. I le mea tau, mea tau sex. Aua le faitau seseina lau talanoa. O tapenaga uma o le lupe faalele. I ai le vaitaimi o lou soifuaga ma lou ola e tetei ai lou faalogo atu, ua i ai le mea o le sperm ia te oe. Ioe. So o suiga ia o le olaga, e te iloa gofie ai, e le mafai ona alofia e se tagata soifua ma le tagata ola. E fai o le tama, o le teine. O lona uiga, o le taimi ia e occur ai le mea lea, le puberty lea, ona tatou iloa loa laia lea, ua sui le laasaga o le ola, ua amata ona i ai ituaiga uiga, uiga foi e ma, i ai ituaiga uiga foi lele, ua lea la ou te fai atu, a o ou laitiiti lava, e le i oo au i tulaga lea, e tele lava ina fai mai ia nai ou alii matutua atu ia au, a ta nofo lava ta te le popole, ta te te i mai, sole, fai faalelei lou ie. Le, a lea ta te, e aliali uma, e oo foi e le ni underwear lena vaitaimi. Na o sina ie a sulu foi lele. E, a ta nofo e le nofo e nofo ai. Po o fea lava le mea e, ioe, ta te le o popole, e se a, e se mamā o le mafaufau. E se le sao o le mafaufau. Ae ina ua oo loa i le tulaga lea ua toe iloa ua i ai le suiga. Le tioa pe tai faapena le mea foi lele a. Le na fai mai ai le Atua, Atamu, o fea oe? Atamu e, o fea oe? Ioe. Pei faatoa iloa i Atamu. Sole o lea tele nonoa. Ae na i ai le mea o le purity, o le mamā saonoa o le va o Atamu ma Eva. Ai ia e vaavaai atu Eva i le telenoa mai o Atamu, ae le i ai. Ae ina ua fesili loa le Atua, fai, toa fetagofi e loa ma avatu mo laulaau e ufiufi ai. Samoa, aua ne i fia mamā se isi i vaega lea o le tatou talanoaga. Aua. Aua ne i fia mamā. Vaai foi lau talanoa, ou te talanoa atu. Ou te talanoa atu i le mafaufau sao. E le o alualua lou mafaufau. Aisea, ou te taumafai ina ia talatala le uiga o lau polokalame. O le a? O le lupe faalele. Na faafefea na faalele tatou? A o au. aoai, faatonutonu folau tatou. Ioe. E le teitei lava tatou iloa felelei. Ioe. E le teitei lava o tatou o ese ma o tatou te o ese ma le lio faaleaiga, ua uma na tapena oe ma au. E ai, matua ma le aiga lautele. Mea na e leai na ou taua le upu lea, o Samoa e fautele ana fanau. Ia lea la ua fai atu. Ioe, pei ona ou fai atu lau tala Samoa i le tulaga lea. A o lou laitiiti masalo 6, 7, 8. Ioe, a te saofai atu lava po o le a le mea, ta te saepu solo totonu o le fale. Ta te alu fai mai o lota tama, sole, po o lota tina foi. Sole, fai fale lele lou ima e nofo o lea vaai mai tagata ia. E ala na faapena, o le sao i o lota mafaufau. Ta te le i anoanoa ia mea o lota saepu atu i o, ta nofo atu lava, fai mai, sole, fai mai ngā kaukau mai a. Ioe. O lena, o le pei o le ituaiga lifestyle na na tatou amata mai ai. I se isi foi fia mamā mai ma oso mai faapea, sole, leai. E ala na ou talanoa atu faapea. From the clean mind, aisea, to remember our past. Ioe. E le faapea ua fai atu to remember our past and try to dwell in our past. No, not at all. Tatou te manatua e toe e fua i ai ma afuafua ai tapenaga o oe ma au, o lupe faalele o tatou aiga, tatou nuu, tatou ekalesia, ma ua tatou felelei ese ma Samoa. Ioe, so o tatou o lupe faalele a Samoa. E sue atu manuia, manuia ai o tatou aiga, ma manuia ai le tamaoaiga o Samoa. E mai le tele o taua o le mea lea ou te talanoa. O le uiga o le lautele lena o le mataupu ma le igoa lupe faalele. Tatou o mai ai i le amataga with that innocent mind, innocent mind. E mamā o tatou mafaufau. Ae ia ua oo loa ina na pisipisia ma ina ua tatou oo la i le mea lea lea ua fai atu. Once I occur ai le mea lena, tatou siitia loa tatou foliga e le mafai la ona ou toe saepu faapea i totonu se nofoaga e i ai ni ou aiga. Ua le mafai. Aisea? Ua faasolo ina sui le tino, sui ma le mafaufau. Ia foi la ma ituaiga mea foi lele pei ua amata ona gee, pei ua amata ona tee i mea o teine, o teine foi tama. Ua amata ona i ai uiga tautalaitiiti. Ioe. Ae tasi ia taimi faigata o le olaga, i va nei o matua ma latou fanau, e faatonutonuina o fanau. Aisea? Ua amata ona oo i le tulaga lea e le toe lelei ai ni mea. E tuli atu i le aoga, ioe, faatiteine solo, ioe, faapena foi teine, o atu i le aoga ua le, seia vagana lava ia tatou foi e le gata ina malosi mai le aoao matua, ae malosi foi mafaufau o tama ma teine, tatou nei, e feagai ai ma faaosoosoga ia o le soifuaga ma le ola, na mafai ai ona tatou, ioe, teena ma avea ai tatou, lea la ua tatou avea tatou ma matua, o lea ua fai au ma grandparents, lea ua i ai ou grandkids. Ia, ua pasia la le ituaiga le certain age o le faapea ai o au ma lau fanau, leai, lea ua i ai o au, o lau fanau ma fanau o lau fanau. Ioe. Nisi o tatou ia faalogologo mai, o oe, o lau fanau, o le fanau o lau fanau, ia ma fanau na ua great grandparents, e sao au pe leai. Ioe. Afai la le ua e o le mea na, ona e toe ave le i tua o lou mafaufau, e le mafai o auro ma ario ia o le soifuaga. Fai mai lava le tala, aua ne i e toe manatu i le tuanai. Ae a e tago e vaai le uiga o le upu lea, lea la ua fai atu ia te oe le upu lea o le manatua. E tago lea toe silasila i le uiga o le upu lena. E le o faapea mai le upu manaluma. O lona uiga o le manatua, o le mana, o le mana o le Atua ea, e te toe manatu ai i le tuanai. E te manatu o le mana o le Atua e toe avea oe i le tuanai, pe na faapefea na tapena oe ma au mai i le tuanai. Nea sau ai le upu lea tatou o le manatua. Ioe. O le mana, e oo foi i le upu lea o le manava. E mafai ona tatou vaai ai o le mana i le va. O le mana o le Atua. E sau, te pei foi o le upu lea o le aliga o le laau, o le valaau. O le valaau. E mafai ona tatou vaai i ai i le tapenaina o le gagana, ma e maualuga lou taofi o le gagana, o le gagana e fatu, e fau. E le i faapea na tuli mai e le Atua se agelu ma se gagana. E moi a le fai mai le tala o lo papelu. O latou foi ua aoaoina le le Tusi Paia, lea la ou fai atu ai. E mafai ona tatou vaai o tasi na o tala o tala o le vavau o Isaraelu. Lea ua aumai i totonu e e mafai lava ona tatou tilotilo i ai. Ae e le mafai ona tatou faalagolago i le tala lena i le olo o Papelu. Ioe, e mafai ona faapea, sau ai le tatou gagana. Tatou te tilotilo i le fauina ma le aumaia e le Atua o lona siosiomaga ia Samoa, o le sami, o le eleele, ma le vateatea. Sami o le vao, o le vateatea, o ina e fau ai le siosiomaga na o le tagata Samoa, fau ai lana gagana. Ioe, manatua foi o le gagana a Samoa, o le gagana fou nei la. Le gagana tautala, le gagana, le mea tau le written language, gagana tusitusi. But right from lea pe se atu ai lau polokalame i le tele o taimi. Mea lena e vaai foi la i ai mea le tasi lena mea te vaai ai ma le upu lea o le valaau. Mo i tatou na ola mai i Samoa, ma afai na e ola mai tua i nuu i tua pe te alu i uta le pavao ma tuavao. A e tago nei e vala e te e po o le a se mea te na e vaai lea, na e faalogo la ia e pei e eko. E le o se upu la e sau le gatai fale i le sami, o le upu o uta le vao. Te vaai le, a e tago e i uta le vao, e te vaai atu pe alu atu pei e eko. Pei e eko lou leo foi pei a e valaau pe uma e alu atu pei toe tali mai se isi. Fai la na tatou vaai ai o le leo e sau le va o laau. Ioe. E fua mai le siosiomaga lea ou te talanoa atu ai. E mafai ona faapea mai pelo lau talanoa, but alu e saili ma e suesue. Ia, ona e iloa laia o le mea tonu lea ou te fai atu ai. Ne i mamao ese lau talanoa ma le vaega lea o le o lou taumafai e talatala atu lou taimi laitiiti ma le tapenaga o au e fai ma lupe faalele o lou aiga. Tasi ia mea e le galo ia te au ina ua tuputupu ae ma ua oo i le taimi na ua teen, ua tailoa ma ua ta oo atu ai i vasega maualuluga foi lele, ua amata ai loa ona sue e alu ese mai ma le aiga. Amata ua oo i le vasega fia, standard 4, form 1, form 2, pei e oo loa i tausaga na, ia, pei o taimi na e vaavaai ai ua amata ona faafaigata ia le va ma nai matua. Ua iloa o le a ese i mea nei o aoga. E la lou granddaughter lea, lou granddaughter lea ma te nofo, lea ua i le vasega fia, sophomore, lea ua i le lona tausaga, e faauu tausaga fou. Ia, ua tei ai le isi aso ae fai ua tagi ma fai i lona tamā ma lona tinā. Ioe, e fai atu la i lona tamā ma lona tinā, o le my granddaughter. E fai mai ua ia tau lagona o le a oo mai le taimi e alu ese atu ai ma matua i le tulaga o aoga. Ioe, ua o le tamaitai i le special class a le, ioe, mo aoaoga. Ioe. E i ai le mafaufau foi lele i te u pe oo le tausaga fou e fai lona faauuga, ia ae sau ai ua mamao se kolisi, ia, pe afai e pule alofa le Atua e faatonuina. Pei o ona lagona na ua pei ua melotagi ai, ma tau faamatalatala i ona matua. A le uiga tonu lava lea, e oo foi la ia te au ina ua ua fai le suega ma ua sau ai ua ou alu ese. Ua ou au mai i Apia la sau ou te aoga ese, la ou nofo ese ma ou matua ma le aiga. O taimi faigata ia, taimi le, ioe, ona pei o lea faatoa ta ese atu ma le lio tagata sa faamatanana i ai la tamio. Ioe, pei ta te matanana i ai. A o lea la ua sau nei, fai mai ia le ofisa o aoga. Ioe, ua tapena lau atu, ma e alu ese loa ma le tou aiga. O le amataga lena o le sausau ai lava ma alu ese loa ma le aiga. Le uiga lena o le tatou polokalame, o le lupe faalele. Ioe, ia, a o i ai lava nai, e tatau lava ona i ai nai humors, sense of humor e avatu ai le tatou polokalame. O lai mo mea o laugatogi, tasi lea vaega taua o le tulaga lua o le matou nuu. Ioe. O le taimi lena e pei o lea e faapea ia lota aiga, ia, se i vaai lava la le alii lea, matua le aoga i se feau, o le fai atu lava fai mai lava, pei foi ona ou fai atu, o le matou aiga e le curriculum a le matou aiga mo le mea o le faitau o le tusi, pe fai se meaaoga. Ioe. O le matou aiga e faapea manatu o le aumatutua na i ai, e fua ou manuia i lou faamaoni faia o feau o le aiga. E ese foi mafaufau o ia tagata. E ese foi ituaiga mafaufauga na i ai latou. Ia atonu na sao. Atonu na sao le latou foi taimi, e faalesao tele i le taimi nei pe a oo mai foi lenei augatupulaga. Ioe. E pei e fua le latou vaai, o lou faamaoni, o lou faamaoni i faatonuga ma feau ma le fai lelei o le aiga, e auala mai i nā manuia. E se i faauta i faiga tama sese ia. Ae it was right back then i lo latou foi taimi. Na sao, na tonu ma sao, e lea ua tupu mai ma ua ola mai ma fai lau fanau, ua ola fanau lau fanau, e faalesao tele. Ae mo le, o le taimi na ou i ai, o lau faafetai i le Atua, o auala na tapena ai au. Lea ua mafua ai na ou faapenei, aua ana leai ananafi, e le faapenei ananei. Pei la le uiga lena o le tala foi lele ina ua fai ma laugatogi, sau loa ta fai i lota malu, e a alii suega, ioe, manaia suega. Ioe. E a tofia e maua se, ia, lelei i luga le, a le o le sili o le kulua, pe o tutolu foi, e luga le top 3, ia o atu loa lota ma ma lota tinā foi le laugatogi i le faaiuga o le tausaga. Le ua atu, le ua uma nota briefinga lota tamā ma lota tinā i le mea i ai. Ioe, alu atu loa ma le, le solo loto tamā ma lota tinā i le laugatogi, oo mai loa i lata vasega. Ua iloa foi la le siuleo o le faiaoga, ia o le vasega 6 lenei, po o le vasega 8, po o le vasega 9, po o le a lava le fua taimi nei, ia pe faapea mai foi o le taimi na, ia o le vasega standard 4 lenei, o le toalima e toa 40 tamaiti, ioe, toafia teine, toafia tama, pe faapena le, ia, ae faafogafoga maia, ia, o le faasologa lenei o le tatou vasega i lenei tausaga. O le ua maua le tulaga muamua, sau faalogo atu la toeaina, e le o taita, faapea la toeaina, o le ua maua le tulaga lua, sau, ia o se teine, o le teine a le matou vasega i le nuu, O le toe hope la lona uiga, o le tutolu loa la le sau a misi le tutolu, misi le tufa, misi le tulima. Ioe, le fia faalogo loa ma lou tamā ma lou tinā. Oi lele, leaga e ese le tatala le tatala atu afe. Alu ai, alu ai le vasega. Te i alo te tamā ma lou tinā i le fai mai le suiga o le leo o le faiaoga mai. Ia, ma le lio faafetai sua, ia ona uma ai foi le vasega sole, e uli sao lava le vaa. A le malie la, toe liliu loa laia ma le i ai ma mea o special prizes. Sau loa la le Peresetene fai mai, ia, o le e i ai e tatou faailoga, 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 le a foi le tau o le mea. Faailoga faapitoa. Ia, o le faailoga muamua, o le tumama. Ma o le ua na mauaina, ia, e sau le igoa, o le kama o au, le mea o tumama. O i nā la, no te iloa ai le le faatamala o lota tinā i o ta lavalava ta te alu ma ta ita, i le aoga. Ae ta ita o ta faatalale i le aoga. Talo atu le e le i faatalale matua i le tapenaga o i tatou. O tatou, na faatalale tatou. Te faapena uma le relationship a tatou ma le tatou Atua. Faapena uma le tatou relationship ma le Atua. Ne fai mai nisi, o lau mataupu silisili i le soifuaga lea ou te ola ai. E le alu ese le Atua ma tatou. God never leave us. E moi a po o a ni mea o le Tusi Paia o le, but o ai e tuua le tatou relationship, o oe ma o tatou e o ese ma le mafutaga lea ma le Atua. Pe uma, ioe. E a nai matua e auli, fai faalelei le ofu, ioe. Fai le lunch, po o le a se fasipopo, fasiesi, o le lunch o le lunch. A le uiga na o le tala, e sau la, e uli vaa le vasega. E sau ia special awards, ia po special prizes ia, ia po o faailoga faapitoa. Ta te sili i le afo, i le tumama. So, anyway, ia, lava i nā tala o le tatou lupe faalele, ia, ma le tapenaga a nai o tatou matua, ma nai o tatou aiga, ia, e fai ai oe, ma a'u, manatua. O tatou galuega ia ua fai taimi nei, ia ua tapena a tatou fanau e o e fai ma lupe faalele o tatou aiga. Ia, ia, o se vaega muamua lena o le tautua ma le polokalame, ia ua lava lau faafofogaaga Samoa. Lelei lava le tatou papaaveloa, a ua e silafia po o le a le uiga ua faaigoa ai le tatou polokalame o le lupe faalele. Faatoa uma nei lava na ou te i lou vaai atu e sau le polokalame interview me tamaitai o Lagi Kerisoma, ia le Minisita o le Soifua Maloloina. Ia, po o le fetalaiga ia Saleaula, le fetalaiga ia Vaa Aoao Salumalo Lofipo, a Lofipo. O le afioga o Honorable Minister of Health a le tatou atunuu. Ua fiafia ua maua tonu i ia le tali o faaletonu ia na i ai le aso ananafi. O le tusi lea na aumai lea na tau mai le igoa, e sao lava lau tau masalosalo. Le tusi lea na tau mai le igoa o le fomai se alii o Tito le Vaula Kamu. Ia tau mai ma le suafa o le fomai i lea e acting, le acting CEO. Ua taimi nei le i maua se CEO o le tatou soifua maloloina. Peitai, o lea na aumai ananafi, ma aumai ai pe ua tele tele lea tala na aumai. O le a, o le strike. Pe ua alu se solo tetee, ia ua tau faapena le aumaiga o le tusi lea, ia ma faailoa mai. Ma faailoa mai ai, e le o se tulaga lelei, ioe. E le gata o le department lea o le health department e faalagolago i ai le soifua ma le ola e ese mai togafitiga a alii fomai, a o le taimi e faataotolia ai oe, po o au, po o ai lava i totonu o le falemai, e taua le auaunaga a i latou i totonu o le umukuka, po o i latou e kukaina ia le taumafa. Peitai, na sau le tala ananafi, e ese lota faanoanoa i nei tala. Ua taliloa po o ai a tasai i ai, po o le tagata faigaluega, po o le tagata e vaaia tagata faigaluega, po o le acting CEO, po o le Minisita, po o ai. Ua ta le iloa po o ai tonu e pau i ai ia le faaletonu lea, lenei nafi. O le a le faaletonu? Ua faafetai e amata atu loa amata lau polokalame, ae faaiuiu mai loa le live ia o lo o faatalanoa mai ai e le tamaitai tusitala, ia po o le tamaitai Peresetene o le TIOS, ia po o le au sosaiete a le au tusitala a Samoa, le tamaitai o Lagi Kerisoma. Ia, ua ou faafetai lava la ua ou maua le faatalanoaga lea, ae o le amataina lau tautua, ina ia mafai ona faigofie ona ou talanoa atu, a ua mafai ona aumai le mea moni, ia e avatu ai foi se vaega o le tautua. O le mea muamua e tau i ai lau... Ou te le tuuaia po o ai tonu, ae peitai e aoga lou talatalanoa atu, e te nofo lava oe ma fetuunai, o ai tonu e pau i ai le faaletonu lea. Ioe. Pe pau i le au kuka, pe pau i le au vaega e vaaia le au kuka, pe pau i le acting CEO, pe pau i le Minisita. O le mea lena e faitalia oe po o le a lau faatatau. Ae ao ona ou talatala atu ia lau foi point of view. E tatau foi ona ou tilotilo pe aisea i le tatou polokalame. O le vaai la tatou polokalame, e lautele lau vaai e aafia ai tagata faigaluega a le Malo. O i lava, e oo mai i le taimi lenei, e le o nofo lelei le mea lea i lou tagata toatasi. I lou tagata toatasi ma lau vaavaai ma lau matamata atu i lo tatou atunuu, ma le faagasologa. Na ou iloa loa laia lea, lea la faatoa moni ma faamaoni i lou mafaufau le apaapa o le afioga i le Palemia ma lana Kapeneta, ina ia maua se latou fesootaiga ma faauluuluga ma tagata galulue o le Malo. I tonu lava la, lea la ua ou vaavaai i le sao, moni ma le faamaoni. Na mafua ai ona apaapa ia le afioga i le Palemia, le susuga i le Laauli a le Malietoa Polataivao Smith. Ona o le naunautaiga, ia build le relationship lea a le Malo ma tagata faigaluega a le Malo. E oo mai i le taimi nei Samoa, o lau tala moni lava e avatu. I'm not feeling comfortable. E mafai foi ona faapea, and who are you? O ai oe e te le feel? Ia, a le te fai atu, I'm just voicing my opinion. Ia, o le tele o le taua o le mea lea, lea ua amata i le i le vaega a le ofisa o le soifua maloloina. E mafai ona tatou vaai, o lea ua aumai fai mai le tala, o i latou, o le mea na ou popole i le amataga ina ua maua mai le tusi lea ananafi. O lona uiga, afai 11 vaiaso, fia, e 11 ia payments e le i faia. Lea la fai mai le Minisita, a faapea 11 payments, meaning 22 weeks, e le i totogia. But o lea ua aumai le declaration, declare mai, e sese le tala ua avatu i tua. O le tala muamua na salalau ananafi, e le mafai, e le i aai mai ina ua savavali ese le aukuka. Peitai, lea ua faamanino e le afioga i le Minisita, leai na aai. Na ia maua loa le tala, fesootai loa i tagata mo mea o company ia po o le au private caterers, po o le au caterers foi ia latou e cater ina ni meaai po o se company, I'm not sure. But i lau tau faalogologo atu, o i latou ia na apaapa i ai ia le department, ina ua savavali ese le aukuka ia po o i latou e galulue i le faleai. E le faapea la lena aumai manino, e sese le tala ua feaveai ananafi i le atunuu ma ave ai ma misi alofa ai le tele o tagata i nai mai, i latou na faataotolia ma gasegase, ua alu atu le tala, ua le fafagaina i latou i le breakfast, ia ou te le iloa le lunch pe a. A lea la faafetai i le Atua ua fetaui lava le sau o le mea lea, ma lau faalogologo atu i le faatalanoaga o lo o faapea mai le susuga i le Afioga Honorable Vaaoao, leai, e sese le tala lena Samoa. Aua tou te talitonuina o le taimi na maua ai le tala i le faasolomuli o le toa-12 ia le au kuka, o le taimi foi lena na faagaioi ai ma vave ai fesootaiga na faataunuuina ia se cater o latou na caterina le breakfast, lunch, ia pe na le breakfast po o le a lava. Ae Samoa, o le lau toe faalautele atu le tala a le Afioga i le Minisita, aua tou te talitonuina tagata o lo o feaveaia le tala sese. O le isi tala sese na ave, le totogia aso vaiaso 11. Le foi la ua faamanino mai e le Minisita, their regular pays, na maua uma lava, maua uma a latou pay masani, every 2 weeks, every what, fortnightly. They pay, o galuega a le Malo, they get paid every other week. Ioe. Ae o lona uiga, Samoa, e lelei lava lo outou faafogafoga lelei. O lea ua manino, na totogi lava, na totogi lava tagata faigaluega, le au kuka lea, na totogi lava latou regular pay, ioe, totogi. Pau le mea na complain ai tagata ia, o latou overtime, OTs, latou overtime, o latou OT hours, o latou OT hours lea e le i totogia. O lea la faapea mai, ua uma ona logo ia i latou i luga atu, o i latou po o supervisors, ia po o le ACEO, ia po o le acting CEO, po o le a lava. E pei o si pau a si mea tau i ai le tatou faitau Samoa. E sa'o, leaga o le feau faale-Tusi Paia foi, o le tagata o lana galuega ma lona taui e totogi, ioe. Ae tatau lava ona i ai se mea o se tagata fetuunai. Afai e 11 talu e le i totogia, 11 vaiaso. O lona uiga e le i totogia mea outou ia outou ovataimi i le vaitaimi o le SAP, ia po o le vaitaimi o la e, aua o lea faatoa 3 nei le la fia. O le a foi le aso lea na fai ai le atoa nei le masina, a. O le a foi le aso lea na faatauto ai le Malo, 16 po o le 6. Ioe. Afai o le aso 16, lona uiga lea faatoa atoa le masina talu ona tulai mai, a o lea fai mai le tala, 11 ia masina backwards e le i totogia ovataimi. A o le mea Samoa ma lo outou silafia, e sese foi le isi tala ave na avatu, na totogi lava latou regular hours. Na totogi lava, o le tala lena a le Minisita lea na talanoa mai nei. Pau le mea na le i totogia, o latou ovataimi i le 11 vaiaso. Ae tago la, o lea faatoa atoa le 4 vaiaso, lea ua atoa le masina o le Malo fou. O le isi la 7 vaiaso i ona tua atu, na e 11 ai vaiaso. O le fesili, le a le mea tou le savavali ai i na aso, a? Le a le mea tou le savavali ai i na aso e 7 i na aso? Ua umi. Pe a faapea o lea ua tou fai mai 11 ia vaiaso e le i totogia tou ovataimi. Lea ua 4 vaiaso talu ona tulai mai le Malo fou, a lea faatoa tou savavali. E tele lava masalosaloga i nei mea. A lea tou te faalogologo lelei ia outou ia na savavali, toa 12 toafia outou na savavali. Lea ua outou faalogologo, o lea ua approve mai le tupe mo le emergency budget, ia po o le tala o le tupe faanatinati lea na faia for 30 days only. Lea la ua tatou i ai i le taimi nei, pau le mea ave le lipoti o a hours na, o le mea le ua foi o le le faapea o se tupe e aumai e se lump sum le tupe e aumai e faatino ai le masina atoa. Le tatou faalogologo manino, O le Tala o le Tupe e tai vaiaso ma avatu lona uiga, e fua le totogiina o outou i le tou avatu o le tou lipoti o lea vaiaso, ma lea vaiaso, ma lea vaiaso, until the final day of October. The last day of October, e uma ai le Tala o le Tupe faanatinati lea. Manino. A o le fesili tele lava lea. Lea la ua oo mai le aso 10, le aso 10 ma le fia lenei, aso 15 lenei. Ia faatoa oo mai le aso 16. Ia, le aso 16 lea na faatauto ai le Malo fou. Ioe. Se vai lai. Vai la si leva na le tau savavali ese. Fai si leva na tau na outou savavali ese. Aisea, leaga le faatoa fa vaiaso o le Malo fou. Le faatoa atoa i le masina talu ona faatauto le Malo fou. Fia, fa vaiaso, tasi le masina. Ae 11 lona uiga e 2 masina. Ma le aso e tasi, ma le vaiaso e tasi. Fa, valu, leai. Toeitiiti lava 3 masina. 2 masina ma vaiaso e 3, e le i totogia tou ovataimi. Mai la le umi. A tulituliloa la i fesili, outou ia na savavali ese, o ai e faasoa outou tou te savavali i le taimi nei, a le faatoa fa vaiaso talu ona tulai mai le Malo. O ai na faasoa outou tou te o ese? Le uiga tonu lea Samoa o le tautua ma le auaunaga. O tagata faigaluega a le Malo, o lea lava matou te pepese atu. O tagata ia ua ulufia, pei o tagata nei e ulufia i le agaga leaga. Aisea? Ua leva nai totonu o le puleaga a le toeaina lea ma le loomatua lea. Ua leva nai totonu o e galulue fua, e nonofo mai fua i le galuega a le Malo, a le uluulu i ai upu o tagata nei. Te vai ua leva na ia Fiame, fia 7 vaiaso, faatoa pai mai i le 4 vaiaso o le Malo fou. A le faatoa mai, a le faatoa savavali ese. O le a mea na le savavali ese ai le taimi o Fiame? O le a mea na le savavali ese ai le taimi o Fiame? And yet lea, ioe, e na mau kou totogi. Na totogi outou i outou regular hours. Regular hours na totogi outou. Ioe. Pau lava le mea lea tou te faitio ai, e le, a lea ua outou faalogologo lelei le saunoaga a le tamaitai Sui Palemia, po o le Minisita foi o Tupe, onosai mai, o lea ua tapena atu. O le ala ua outou vaavaai mai lea ua tapena atu, ia outou faalogologo la, fai mai lava le Minisita. O le taimi ana maua ai tolu o upu ia lea ou te alu atu word by word, ou te le o suia se upu. 3 minutes na maua ai le tala. Fai e loa ma le fono ma foia le faafitauli. O le a le foia le faafitauli? Your next payday. O afea, ia ou te le o iloa po o a payday a Samoa. O le isi payday a outou nei Samoa, lea la totogi ai ma outou ovataimi ia. O ka sole, e se le manaia o ia mea sole. Leaga o lea la e maua atu, 11 vaiaso. 11 weeks. O lona uiga, o 11 paydays. Lea la, o lea la se vai la mamao atu i tua. O lea ou te talanoa atu e 11 payday lona uiga, every other week, 22 weeks. E se faaukala ia. Faafefea na tupu le mea lea i le 22 vaiaso ma le 4 vaiaso talu ona tulai mai le Malo. A lea faatoa tou savavali ese. A lea tou te silasila mai o lea ua tapena e le Malo. Lea ua pasia le tupe faanatinati ina ia totogi outou. Totogi outou. Sagai ane, aisea, e taua outou tiute ma galuega. A na tou savavali ese la, ae faapea ko 10 ni mai koe pau lava le avanoa e feola ai o le aai le taeao. E misi loa le meaai le taeao feoti loa. O a fa outou? O a fa outou 12 le na savali ese. O le a kou mafaufau. It's very selfish. And whoever be behind you guys, whoever pushes you guys to leave, to walk away, go for a strike or whatever. Le a le mafaufau o outou. Le ua avatua le faataitaiga. A faapea o le falemai lea ua outou savavali ese ai, e toa 10 mai la iai e misi loa le breakfast for that particular day, ona maliliu loa laia lea. O le a le tou manatu? O le a le tou, o le a se tou lagona? E i ai security conscious e tupu ai le tagata pe a faalogo, leaga lea ou te avatua o se mea tatou te vaai faatagata atamai i ai. O le a le tofa mamao ia te oe, pe a na faapea e toa 10 mai i totonu i, o lo latou toe faamoemoe a o le breakfast i le taeao o le aso e soo ai. E le aai loa i i feoti. Fai atu ai foi, pe a faapea o le faiga lena lea o le a tatou tilotilo. A o lea foi la ua tou iloa, toe pau lava lea o le chance e feola ai tagata ia, feoti loa. O le a? E misi loa le breakfast i le taeao o le aso e soo ai, feoti loa. Afai la o lea ua tou iloa, so you walk away with that knowledge, na ua tou iloa lelei lava, e feoti tagata ia pe a tou, pe a le faga i le taeao. Le a sole le, le a le mafaufau o tatou. O le a se lagona ia te oe, oe le tagata faigaluega a le Malo. Se kali mai la lau fesili lea ua fai atu faapea, pe ana faapea, this or that was the final chance mo tagata ia e feola ai, o le breakfast for the very next day. Afai la ua le aai tagata ia, ua sau le announcement i aiga, ua maliliu outou tagata, ona that was the only chance to leave, to have a breakfast i le aso lenei. O le a le mafaufau o outou? A o i foi tatau ona fai loa i ai fuafuaga a le Malo. Totogi ovataimi o tagata nei, let go. Totogi latou ovataimi leaga o le feau o le Tusi Paia e totogi le tagata e tusa ma ana galuega. Just pay them off and let them walk. E le faapea fiafia e savavali ina ua le maua latou tupe. Ioe. Na ona ua tau talatuu mai, o loto manatu, e le i maua ni a latou regular hours. A o lea la faatoa manino, na totogi, totogi latou tu, a latou aso pay, pau le mea na short ai latou, o latou overtimes. Oka, oka. Oka, oka, sole se faaletonu o nei mea. Lelei. Afai la o tagata o supervisors, ACEO, CEO po o ai nisi tagata i faapea na talanoa i tagata nei ia latou totogi. Na faafefea ona fesootai tagata ia ia Valasi. Leaga lea la tatou o le taimi o Valasi le tele o le taimi ia. 22 weeks. 11 paydays. Ae afua mai le lua faatoa talu, faatoa 4 vaiaso talu ona faatautō le Malo fou. O i la tatou te vaai ai Samoa. Tasi ia faufauga leaga o lo o i tua o le aufaigaluega a le Malo. Ua kou silasila outou i le mea lea e tulai mai nei. A o le fautuaga foi lea e avatu i a outou afioga i Minisita. Tou te mataitu, o le vaai ai le tagata e iloa e faatumutumulima lana galuega ina ia fai ni lape o le Malo fou. Let them go. Faaalu, faasavali. Ioe. Na tatou iloa lelei ai tamaitai toalua ia lea na resign. Lea na uma faatautō, fai le feiloaiga ma le They can't stand the heat. Ioe, e latou te le mafai ona feagai ma le vevela o le tula'i le la tula'i atu ai le Malo ina ia saili ma fai le amiotonu o galuega a le Malo. Ioe. O le mea sao ala, lau Afioga i le Minisita, o le faataitaiga lelei lea ua avatu e le tatou polokalame. Afai e toa-10 ni tagata na faalagolago le oti ma le ola i le breakfast lea. Ioe. Ae te i ua le aai ma le faataunuuina, o le a le mea e tatau ona fai? Tatau ona faaalu. Lea na mafai e le Malo na avatu ia tagata ia. Lea na avatu tagata ea e faaauau le fafagaina o mai i le lunch o le breakfast po o le a lava, le a lava pe fia ni aiga na misi, e le i faapea e le i aai. Na feosofi foi la ia le o lagolago a le HRPP ma faaleaga le Malo fai mai ea, ua misi ua fia aai mai o le Malo ma faaleagaina le Malo. Ae vaai le vave, vave na react. Aisea? Se leaga o tagata na valaauina, e moni le valaauina e le Atua, ea, e alofa moni i le atunuu. E sese la le tala, Samoa, au toe faalogo i se tala e le i aai mai i le aso ananafi. Ia lea ua tautino, si tamai taimi na maua ai le tala faagaioi, hire atu ia le private caterer. Ioe. Po o le a le po ai lava na latou, ioe, o le taua lena. A o outou ina savavali ese, lau Afioga i le Minisita, if I were you, just pay them off. Pay their overtime, pay their whatever, po o le a lava le ituaiga regular pay na totoe, and let them go. That's my own, only, that's my own opinions. E le fai ai tagata uma. A le opinions na a le lupe faalele. Ioe. Just let them go. Let them go. Ua fai e latou le faaiuga o latou. Aisea? E le mafaufau i ola o tagata. Ua mafaufau i le latou career. Aia, ua le mafaufau o le valaauina. Ave ese ese le career, ese le calling. Ioe. Ana alu le tagata o lana calling, e fafaga le tagata mai ia ola. E le popole la lea mea, le ua uma ona taoto, ua uma ona faataatia faiga a le Malo e maua atu i se taimi o muamua. E le o avatua se tali a le Malo, a mea malilie o le a le totogia tou ovataimi. Leai. Lea ua avatu tai vaiaso ma avatu lipoti, avatu uma mea uma e talafeagai, na fua le i ai o le tupe sau weekly e tapena i mea ia. Aua nei. Ioe. Lau Afioga i le Minisita, afai o le vave lea na tapena i ia latou e faia le kuka e aai ai mai i le aso soo ai. E le tuai foi la ona saili nisi kuka fou. Ioe. Ae faaalu tagata nei o lou lea talitonuga. Let them go. Leaga ua agai mai e tilotilo mai e galulue o le latou career lea. Ae tasi le vaega o le soifua o le tagata e feagai ma tagata mai. E le tatau ona latou taua o se career. They should call themselves with their callings. That's their callings. O lea, o le fai o meaai a tagata mai. E le o ni meaai a ni aoga. E le o ni meaai a se faalapotopotoga. E le o ni meaai a ni tagata malolosi. O tagata mamai. E ese le taua o le tou valaauina. Aua ne. Lau Afioga i le Minisita, ia pe faafofoga mai foi lau Afioga i le Palemia. Faaalu tagata nei. Afai foi po o ai na avatu i tagata nei i le tagata na i luga le latou, a le faatoa fesootai i le taimi nei. Aisea mea na le fesootai i le taimi o Valasi? Le mea na le fai ia Valasi? Le mea na le fai i le taimi o Palemia ia le loomatua lea. Ioe. La mea faatoa feosofia nei fai ia mea. Ia. Lena, Samoa, aua ne i faaseseina tatou. Lea ua faailoa declare mai e le Minisita. Samoa aua le faaseseina le faalogo ua uma na aai mai ananafi. Po o ananafi, po o talaatu ananafi, po o le a lava le aso. A o le issue lea na sau, sau lau tau faitau atu i le tusi lea na aumai. E sau ai le upu foi le pei, it's more like somebody reported something from somebody else. E le o se, e le i direct mai i le fomai po o le a le mea. E fua la le sao o lou mafaufauga. Ina ua aumai news e si o alii mai Samoa. Na le tau ua ripoti mai fea ma fea. E le i taua le igoa o le fomai lea na aumai tusi ananafi. See, o au o te, leaga na ou manatu lava, o le alii o Tito lea, le Vaula Kamu. O le tagata na te lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. A ua ou te i lou faalogo atu i le tusi lea na aumai ananafi, o le tau mai ai o ia e ana le lipoti lea. After 25 days o lana, 25 years o lana faatoa vaai le se faapea, faaeteete le tatou atunuu. Ua ala eseese mai le fili e tau faaleaga. Ua le iloga se mea e auala mai i totonu le tau faaosoosoina ia. E le tuuitiitia le loto tiga o tagata e i le mea o le a, i le mea o le toe fia pai e fai ma taitai o le atunuu. A fesili, le a le mea lea na naunau tagata i mea ia? Le a le mea na, o mea pito sili ai ia? O le a? O le power ma le mea tau mane mane, mane mane, mane. Ioe. O mea lava ia e lua, mea ia le tutupu mo mea o, ioe, mea faufau. Conspiracy. Conspiracy theories e mafua mea nei, mea ia, ona o le a? Mea ia. E tolu lava mea e ala ai saili tagata i le mea lea. O le a? Money, power, recognition. Mo le mea o le amanaia e tagata. Ioe. O le a foi, o le vaavaai atu o le lalolagi o lo o iloa e lou igoa. Ioe. Io lena. O le taua lena o le mea. Manaia tele manaia le manino o le faamalamalamaga e le Minisita. Manino, tele iloa po o le a le isi ituaiga faamanino e faamanino ai. Ae pei o lea ua faalautele atu i le tatou polokalame ma le tuutuu atu la i le Minisita, faamolemole, e leai lava se isi mea e toe foia ai le mea lea. Ma o i foi, e vaavaai ai loa le aufaigaluega a le Malo. You are not playing around. Ioe. E le o play around le Malo. E fatu foi ana tou faia le system a Amerika e faaatoa i le system, faaaoga uma le system a lenei atunuu tele. Oka se manaia. O le a? Le gata, na ua i le isi vaega, na ua outou faaaogaina le isi vaega muamua. O le a? Lua nofoaiga a le Palemia uma. Full stop. E le toe sau i se tofi, e fai po o le a ni aiaiga. E mafai ona toe sau faatofi e faipule a le Malo pe leai. Ai oe. Ae o le mea manino, e uma loa le 2 masina, e le toe alu i se vaega o se tofi Palemia pe a uma le nofoaiga. Vaega muamua lena o le system a Amerika. Ma o le mea lena na e tu maualuga ai lenei atunuu i le lalolagi atoa. Ioe, o le a? O le sao ma le tonu o ana mea fai. E le faapea tonu uma, a o le solid o lana foundation i tulaga o Tulafono mea faapea, lea la le na ou fai atu. Ioe. Ia, ana faapea tou te talia le mea, tuu mea fai masani tatou o le a? O a ma ave brand new administration. Ioe. O ituaiga faiga na e aveese ai ituaiga mea ia. Ituaiga faiga na e aveese ai ituaiga mea ia. O lea, ia se faautala i ai. Na ma talanoa ma se tasi foi o tagata i luga o le atunuu anapo. iloga. That is one of his main concerns. Lea na faamatala mai te lea tonu lava lea ua ou talanoa atu i le po nei, i le afiafi nei. O lea. O lona concern na i ai, ma nisi o le Kapeneta, toatele tagata faigaluega a le Malo, la e totoe i totonu o galuega a le Malo, la e i ai i totonu o galuega a le Malo, e le uma le mea tau o le taulamalama. Ioe. Tou te vaai lelei, te iloa na ou mataia lelei le malaga a si alii o Toelupe lea na o, lea na omai i New York i nei. Ae tuu ifo loa le camera ia Peseta Noumeasini ma isi au tamaitai e toalua na sa i ai. Te iloa, ou tago alu ma faalutua. Pau lava lena mea na ou fia matamata i ai. O le eye contact a le toatolu lea. Ioe. O i na ou tilotilo, po o fea, na sao lau vaai. Na ou tilotilo i tagata nei. Toe pau lava le mea lea, ia, ai ona they are breadwinners o latou aiga, mafua ai ona faaumiumi mea ia. A o tasi nei tagata o tau na let go. No mea simi, Peseta, no mea simi. Yeah. Ioe. Peseta no mea simi, o le isi alii na i ai o le failautusi o le Ofisa o le Palemia. Ioe. A te toe te vaai ia i le actor tagata nei. Aisea? Le foliga mai, te iloa vai tasi le failautusi lena ia sainia le visa foi lele. Le sainia fia me ae sainia lau kama le visa, le free visa foi lele ma Saina. Le alii lea, oi foi le igoa o le tagata. Oi foi le igoa o le tagata, oi foi le igoa o le, oi foi le igoa, Shem Leo. Ia, faafetai. Shem Leo. Agafili. O Agafili. Oi foi le igoa o le fafine. Peseta Noumea Simi. Ioe. Tasi ia tagata, tau na tilotilo i ai. E i ai foi la ma le toalua o le alii o Limoni na e faigaluega i luga i na i lea faapea e faauluulu ia te ia tamaiti sikolasipi o le Malo, lena e i luga o le Ofisa o Palemia pe a faapea e sao, ioe, le tala lea aumai. Tasi la tagata tau na let go. Samoa le tatou faigamalo, e le o faapea o se faaituau, leai. O le faaeteetega o la outou nofoaiga, ua ia fai le vaeluaina lea na va ai le fogavaa i le amataga o lenei tausaga. Fai lena ma faleaoga. Ia fai lea ma faleaoga. O le taimi na tulai mai ai Fiame fai ma Palemia o le atunuu. Fai na sau lava tausaga muamua, tausaga lua, tausaga... Toa tau alia, o le taimi na silence ai Fiame ma le faatoa toe vaavaai totoa ai le atunuu. E i ai le mea lea e faaletonu. Vaai. Toeitiiti lava leai, le au tamaitai uma ai na tau e faaigoa o uo, Friends of Fiame. Na tofu uma ma galuega lelei a le Malo. Faasaofafai ai Friends of Fiame, uo Fiame. E i ai la le isi tamaitai lea na, lea na sa i le ofisa o le tourism. Lea le i umi lava na feiloai le faigamalo ma faauluulu, ia ae faamavae. Ioe. Faamavae ma le isi tamaitai sa i le toalua le tamaitai faamavae. Faafetai ua come forward, ioe. And they offer themselves to leave. Ioe, faafetai ua latou ua latou fai lea la ua atagia mai i le se vaai o le aukuka. O le aukuka ni tagata. A se vaai i latou mea ua fai. Falu. Tutuli. Totogi latou overtime, Afai foi e le i lelei le connection a luga i latou na ave i ai ma le Minisita, alu uma ma tagata na. Afai foi e le o tulaga lelei le ACEO ma le CEO, I don't know them, but o lau tala, afai e taumasala, o lou le manatu, faapena uma Minisita, faapena uma lava i le aufaigaluega a le Malo. O le tau ataata e lo se tagata iloa e le o faamaoni ona tiute ma faiva, o lo o taumafai e sue se avanoa e faaleagaina ai ia le faigamalo, faia. Tusa pe fai mai e o e ave i le Tulafono, saili autou points ma mea e ala ai ona outou talitonuina, e le tatau ona toe galulue o ni tagata faigaluega a le Malo nei tagata. Ma e o i foi, lau Afioga i le Palemia, a le faaeteete ai le vaai a le tatou aiga ma le tatou Malo fou i le taimi nei. Aisea, e le o malolo Tuilaepa Sailele. E le o faaletautala, e faalegagana mai le loomatua ia le Afioga i le Sao Faapito. Ae atiati malie foi siana faiga. E lua la mea na i ai ina. O le atiati malie ma le saoasaoa o le kaufaaleaga na i ai koiga. Ioe. E le tatau ona tatou tuufaua mea ia. Leaga ua fia ni tagata na faaosooso, faaosooso e Tuilaepa. Ia la ua ai paupau. La ua le faigaluega. Ioe, lusi latou galuega. E le o latou lava la Tuilaepa e fai se isi mea. Ae le malolo ai le kaufaaleaga o le toeaina lea. Le malolo, se vaai lea foi na tatou vaavaai nei ananafi, ioe, i le latou. E matua faateteleina le ika o lea toeaina i le Laauli a le Malietoa. E ika i le fast. Matua, ke vaai a tautala mai ka malo foi lele. Ae tago nei e vae tago e tuu mai nisi au povi i luga, i lona ulu. Tua Satani ia. Ua mea valea le kilokilo. Ioe. O le matua, tailo ia po o le atu ina Na ou faalogologo atu foi anapo i lana polokalame lea na aumai ma ana, ioe, sau ai ma le alii o mai fea. Ke le iloa po o afea e tuu ai le latou taufaaleaga i taitai o le Malo, taitai o le EFKS. E pei o le EFKS lava le tuuaia i le taimi nei, te ofo ia Tuilaepa po o fea e sau ai ma ona manatu ia. O toeaiina o le EFKS na fautuaina, ioe, e aveese na ia. Ma o latou foi nei na manumalo ai le FAST, taitai o le EFKS. Leai ma se mea le EFKS na faia i ai. Pau lava o tagata, e le faapea o tagata uma foi o le EFKS na palota, leai. E toatele foi tagata o le EFKS na keke'e i le Malo fou. Toatele foi faifeau, ioe. Tetele foi faifeau e le i palota i le a foi, i le, o lea ou te iloa. Toatele foi tagata lotu o le EFKS e oo foi i le matou pulega i nei. E i ai faifeau, e i ai foi tagata e le lagolagoina le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi. Ae pei o lea ua kulikuli maka'i e le toeaina lea ia si nei ekalesia ma tuuaia sese ai, ua tatau ona sue, tatau ona fai i se lawsuit i lenei toeaina kalapelo sole. O le matuai kalapepelo o lenei tamaloa. O matua le matuaai lava lenei tagata sole. Ioe. E lue lue. E fai fai foi, le iloa po o lana faatonuga lea ua savavali ese ai le aututa lea. Who knows? Leaga a tatou tilotilo i evidences ia e tulai mai. Ia lena. Le umi lava na fai mai ou te manao lava ia Fiame e alu Fiame faaauau lana tagi lea. Ioe. Ia mai le foi ua tulai mai fai mai na talanoa, na talanoa lelei ma le tamaloa e pule i le fale maliu. E leai ma ni mea na tatui o le tino. Ioe. A o mea na na aumai lipoti. O mea na na aumai lipoti. A o lea ua sau fai mai lana ia lipoti na talanoa, na o Manua, na o Manuaga i le ulu. Na na maliu ai ia le tamaitai polofesa. Ma ua fiafia tele le toeaina ina ua faaauau le tagi. O le fesili, Afai nei e fai atu le kagi e Fiame, ae le manuia, ae fai ma mea te ua loka ai Fiame. O a lagona o oe alii Sailele. O a lagona o le aiga o oe alii Fiame. Aisea? Afai foi la e fai atu, ia pe alu atu foi la le faamasinoga, ua faaletonu le afioga i le alii Palemia ona o ni tuuaiga sese. E mafai ona toe ave ai oe ma Palemia alii Papasitui. E mafai ona toe ave ai oe alii Fiame ma Palemia o Samoa. Ae te iloa, e te lua tautoa mai i pe afai e manumalo mai e tulai mai ia Toelupe e fai ma Palemia. Ia pe tulai mai foi ia Mulipola Anarosa e fai ma Palemia. Aisea? Leaga foi e le o i le e agai ai oulua, o le e tasi lava le tagata lea e te lua inaina i ai, o le Laauli a le Malietoa. A fesili, aisea le mafuaaga? Aisea le mafuaaga ua lua faapea umi ai? Le a mea ua faapea ai oulua? La ea se mea sese a le Laauli a le Malietoa na fai ia oe alii Tuilaepa? E te iloa, e opposite. E afua ona e ita ina ua e fiu e sue se saili se mea o se lape na faia e le Laauli a le Malietoa i totonu a o outou agai mai le taimi o tou amata. Ua e fiu e sue. A lea ua e iloa i faamasinoga e fai 300 tagi na fai muamua. Fai atu mai isi tagi e, fai atu mai isi tagi e. E uma ane, e leai se mea tulai mai. Le foi ua omai fai le tagi, le faatali, e faatali atu nei ia le faaiuga faamasinoga. A lea tou te pepese o le Palemia solitulafono, o le a le soli, se uga la le Tuilaepa aumai se soligatulafono a le Laauli a le Malietoa. Pe afai o le a? Leaga o lea foi ua e nofo ma faaleaga, ua fai atu le Laauli a le Malietoa. Le a se sina taua? O le Laauli a le Malietoa na faia le tala ua uma fanua o Samoa na e faataua ia Saina. Ou te le o vaai muamua o fai e le Laauli a le Malietoa se tala faapena. E leai foi se tala se Laauli a le Malietoa na fai atu ia te oe, o i ai au teugatupe oe ma lau fanau i fafo. Alu e aumai ni faamanuiaga. Alu e aumai ni faamanuiaga o ni faamaoniga. Alu e aumai ni faamaoniga o au tala na. E toe loka ia oe i au tala na. Leaga foi e le i faia e le Laauli ni tala faapena. Afai nei toe sue ni video tapes na e aumai e sue ai le mea e faasao ai oe na fai e le Laauli le tala ua uma fanua o Samoa na e faataua ia Saina. Alu la e aumai ni au faamaoniga o tala ia. Alu e aumai. Ioe, na iloa ai lea Samoa e te sao. Ae aua te o kumu oe mo le kalapelo. Ioe, o le matuai e laua lelo a. Moni le tala le fai atu. Alu e aumai ni faamaoniga o au tala na, ma ave te alu e fai sau su. Na o le kele, kele, kele o au tala i taitai o le EFKS. Fai mai o le solitulafono le a ma le a. La la mea ke le alu e ave faamasinoga. La la mea ke le alu e ave le faamasinoga, le faamasinoga ke le gale open mai fai kokoa ia ke oe. E fai e lau kagi. Ai le nga o lou complain, complain, e loa i ngā le kungu lo pelo. Aisea? Nga o lou kagi vale ane mele fai, ai le fai nga e alu e ave se kagi. Sina nga fai ngai ke lo e pepelo. E sao lau tala le fai kia te oe, sau la e aumai se faamaoniga, na aumai e Laauli, na faatau fai mai le Laauli se tala, ua uma fanua o Samoa na e faataua ia Saina. Sau loa la e aumai se faamaoniga. Aumai se faamaoniga la o lea faafofoga uma Samoa. Ioe, e le i ai se taimi, Laauli didn't even say a word about selling Samoa lands to China. E ma se mea faapena na ou faalogologo ai. Pau lava le mea lea na vevesi ai le atunuu, o le LTRA 2008. Pau lava le mea. Aisea, leaga foi o le Tulafono lena e ono ave ai, e ono ave ai e Saina tatou fanua. Aisea, leaga e oo foi le Tulafono na tusia le LTRA, tele le sao o le ADB ia po le Asian Development Bank i le tusia o le Tulafono lea. Ioe. E ao na silasila totoa alii Stu i le mea lea e te agai sea. Leaga o lea matou te faalogologo lelei atu ma matou vaavaai lelei atu. Leai ma se faamaoniga o au tuuaiga ia e tuuai ai i le afioga i le Palemia. Leai ma se mea tasi. E oo foi lou tuuaiga o faifeau o le matou ekalesia. Ia lea ou te augani atu, ae vaai oe. Leai ia ma se taitai o tali ane ia oe, leaga o le faiga lea le EFKS. Aua le vave manee i mea leai ni uiga. Ioe. E le vave tali le ekalesia i sou vaivai. Tuu pea le tagata e fai lona valea. Ioe. Tuu pea oe leaga o le ekalesia e te le mafaufau. E le se mea o le a vave tali atu ia te oe. E nofo nofo pea ma matai oe po o fea o agai ai lou faavalevalea na i ai. Ioe. O loo nofonofo lelei le EFKS. Vaai oe. Ua e tuuaia taitai. Ae ia e silafia. E le faapea o taitai uma o le EFKS latou te lagolagoina ia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Leai. E i foi isi toeaiina, e i foi isi taitai o le EFKS e lagolagoina lau afioga ma le HRPP. A lea lava ua e tuutasi lava ma tuuaia le ekalesia. Na e foi tagata o le EFKS na e lagolagoina le HRPP. Ia. O e saili le failautusi a le EFKS la i le taimi nei, na talitonu le lau tala le fai atu. Ioe. Ae pei ona ou fai atu, e le vave lagalaga le EFKS i sou vaivai. Ioe. E le vave vave. Na te vai, na ufia nei vaiaso, ou savali 2 vaiaso. O e sasa mai ia taitai. Ioe. Ma le vasega o toeaiina le EFKS. Le ua savali le 3 vaiaso, o e sasa le mea lea. Alu atu ai ma lau tama lena le o ai foi, Malifea. Ioe. Ua savali le 3 vaiaso, le la savali le masina. Amata mai le taimi o le faatautoga, ioe. Na leai lo se mea te aapa i ai e fai excuse, e fai ma te alofaga i ai lou faiaina ma lou toilalo popo. Le ua oo a i mea paia, mea tau le Atua ua e aapa i ai. E faatalitali, faatalitali. E le vave, e le o se ekalesia e vave lagalaga i se tagata vaivai, ma se tagata taufaaleaga, ma se tagata taufaaosooso, ma se ioe. Leaga e iloa lelei lava e le ekalesia mea e te vaivai ai. Ioe. Ia lena. Ia lena tonu lava lou fai atu le tala ia te oe. Alu ana po o tou faaleaga sole. Ana po ananafi, nearly every day. Ioe. Ia. O le isi vaega manaia, taua e le Minisita o le Soifua Maloloina. Tou te iloa foi le faafitauli tele lava lea na maua atu i le afoi. Lea na maua atu i le warehouse lea e store ai ia le fualaau ma vailaau a le atunuu. Mea muamua, lea na tautino e le alii Minisita, lea la fai taumafai e oka sao agai i le auvaega foi o taua o le pharmaceutical, po o i latou ia e gaosia le fualaau. Lea ua i ai, lea la ua na fesili, ua i ai la se suiga, fai mai le tala a le Minisita, i lea ua faatumulia fata o le ua maua le tele o fualaau ia na short. Faafena mai, na hand deliver. Ioe. A le tautino nei, lelei atu o te faalogologo e manino lelei ai. So, le gata ina fai le research, ma iloa ai mea o faaletonu, but they act right away. Na faatino loa, fesili, faafefea le tulaga o cameras ia na pepe. Ioe, le iloa pe fia le a tausaga na pepe nei cameras. Ae o atu taavale paka e autafa o i ina le iloa ai le feaveaiga o fualaau ma ave o atu tagata le au drug dealers. O i e avatu ai Panadols, Tylenols, o fualaau tui, po o a mo ituaiga fualaau eseese e ave mix ai le aisa ma le mea faapena. Ioe. Manatua foi isi mea ia, le faalogologo mai le au inu, le au ai ava ia na i ai. Le a foi le fale o tatou fale suetoto ea po o le a ea le fale i aso ia. Le ou te le i faatetea na ou faalogologo le au ai ava fai mai e o i uta i le falemai. Aumai ai mo mea o a foi. Vai foi e le a le tau o le ispili. Ispili foi e fai ai le pute o le pepe ma le pute o le tinā fanau ma mea faapena. E o aumai mea na i tua ma le falemai, ae ave tasui le a le faiga e fai ai. Fai mai e filter, vai mamā, faafia vai mamā until ua lelei, it's good to, ioe, ona inu loa laia lea. Ia lea la ua fai atu le mea lea. Afai na fai mai i tausaga ua leva, e oo foi la i i tatou mea lea. Tape cameras i fafo, ae o atu taavale le au drug dealers ia. Lea la ua fai atu ae fai mai le tala o le vaiaso ana talanoaina ai mea ia. O le vaiaso foi lea na fautuaina ai loa ma ave le feau i le avaga ia vaai le warehouse. E oo mai la i le taimi nei, ola uma. Ae veleli atoa se le faatoa atoa le masina talu le nofoaiga. A o faafitauli o leva na nofo mai, lea na, ioe, fai ia le taimi na tilotilo i ai le Minista ma le Faigamalo, and they act right away. E le i faatalia, e le i faatalia se alu atu le Palemia, se alu atu le Taitai o le atunuu. Na ona pai e tua faataunuu. Ioe, a o outou ia le aufaigaluega a le Malo, outou isi tagata le faamaoni silisili ese ia i ai. Ia, o ane fai au kou drug test. O ane fai au kou drug test ma o lea ou te talitonuina lava. Faamalosia i so o se department o le Malo. Pei o lenei atunuu. Afai o lea mafai ona fai i Amerika, tatau foi la ona fai e tatou. Afai e mafai ona fai i Niu Sila, fai mafai foi i Samoa. Pe afai e taumulimuli tatou i le faatemokalasi lea. Sorry. E tuua lou pulou. Ia o se uo lelei foi o le Afioga i le alii Minisita Honourable Vaaoao Salumalo. Ia, e tasi le Minisita matala. Tasi le Minisita matala. Ioe. Ua tele na le toe i ai sona taimi ma matou nei e tau ioe, saili avanoa atu. Ia ona tasi se taimi na ma talanoa ai, faapea mai si alii, o le matua tele o faaletonu i totonu e fai o le leaga faia o mea o facilities, tagata faigaluega. A lea ua sao lava. Ua sao. Le isi lea mea lea na aumai nei, o le falemai e le se tamai leaga la e leaga ai le falemai. Tutulu faasoloatoa. A lea e pese toeaina fai mai, o ai na faia le falemai, o ai na faia le falemai. Le ave le latou pese. O ai na faia le falemai, HRPP, ia se vaai la i ai. E mea lea o koe tilotilo i le tou falemai na fai pe afai o lea. Ae tou te iloa le falemai e tusa ma lipoti le faalogo. E taugata atu le maintenance pe a toe tasui uma mea la e fai nai lo le original falemai na i ai. Ia, Papa Setui, e alu age la e se vaai tilotilo. E aua ki koe faifai upu i le Malo, o au mea uma ia na fai, ma kua ai e puaa. Ioe, kua ai e puaa au mea na fai. Aisea, e faakopelau, e faakopelau ma e taumafai e faaiila ia seetia ai le vaai e tagata o le atunuu ma le lalolagi mai fafo, ae oti atoa. Ioe. Ia, ou te fai atu le tala, taimi ou te le i alu ese ma le oil refinery i lenei atunuu. Sa o le department o le tulaga o mea tau piping, paipa. Paipa ia e a foi, e travel ai le suauu i totonu. Ioe. Tele ituaiga paipi, ituaiga piping. Carbon steel, o le stainless steel, Inconel, la lava, la le ituaiga paipa. Ioe. Ae tou te vaai la outou i ai. E matuai faasa e se oil refinery, se material, so se mea tau material e oka mai Asia o Saina. Tuai sa lipilipi e oo mai le taimi na ou alu ese ai ma ou, ioe, litaea mai lau galuega. Ia. Aisea, o le mea lea, o le safety. Leaga o le mafaufauga o le Malo o Amerika, so se product sa sau mai Saina, se vagana ua fai se deal sao a Saina pei o taavale ia e aumai nei. E ese taavale a Saina a le foi, a Siapani ia e aumai nei, e ese taavale Siapani ia e avatu i le Pasefika. Mo ia lau tala. Le quality o taavale. Faapena foi la ia Saina, e le alauina e so se oil refinery i Amerika se paipa e sau i totonu. Pe Inconel, stainless steel, carbon steel, le a le ituaiga paipa, e le alauina e le Malo tele o Amerika se product. Ia po o, aemaise la, aisea, o le safety, mo mea tau explosion, mo mea tau liki, o mea tau, e le lautele taliaina ai. Ia faapena uma la le tatou atunuu. Lea sau le alii lea o Tuilaepa ma pese fai mai o ai na faia le falemai, o ai na faia, ioe. La la mea le koe la koe e koe kilokilo le i lana falemai na fai. Ioe, o le matua leaga faia. Tala na Minista. Ioe. Tala na Minista. Ia, lena. Mo lo outou silafia, si tamai taimi lava le na galue ai na fai ai le talanoaga a le falemai, ia po le lea ua faatino. Ola moli, fai moli uma lava. E faaola ae, e tasi le moli na pe. Toe ave le faatonuga by tomorrow, ua toe ola. Ia lea la ua fai mai i le taimi nei, toe alu atu le asiasiga, ua ola uma moli. O i le fale, o lea ua taunuu tele o fualaau ia na misi, lea ua aumai lipoti, lea ua amata ona faatumulia fata, ia ma le ituaiga faiga fou lea ua fai ai ua alu sao lava le oka agai i le pharmaceutical po o le vaega latou te fausiaina ia fualaau. Ioe. Ia, o vaai mo le faigamalo e vave ona react mai le need o tagata. Ioe. Ma ua atili ai ona leaga le loto o le isi tagata. O ai le isi tagata? Natou te iloa. Se i vai e oo lava i le Tala o le Tupe. E oo lava i le Tala o le Tupe. Ae lelei lava lou fai ma ou pese atu i le mea lea sa. O le metotia a Tuilaepa ma lana faigamalo, e vaeina i vaega e tolu. A fai se latou tala faatatau o le tupe, muamua, o le totogiina o aitalafu. Lona lua, o le totogia, ae le o sau o totogi o le Malo, ae sau pei e amata mai i tagata aloaia. Le autaualoa a o le Malo, le afioga i le Palemia, o le Kapeneta, ia faasolo ane ai i CEOs, e le o aumai e le lautelega o le atunuu atoa. Lona lua na e vaelua i ai le latou foi style, le latou a o le lua lea, na alu loa laia lea i le atinae. O le atinae la, e malosi le latou vaai i le economic development. E i ai faletetele, o auala laupapa, ma le mafaufauga, fai mai e maua ai galuega a tagata. Ioe. A o le faiga o ia mea, ioe. E lea ou te fai atu foi le fai mai e, o sa ou ola foi i Matautu Tai i le tele o taimi o lou talavou. O le uafu le Matautu Tai, te le iloa pe na i ai ni tagata Matautu Tai, Vaiala, o Matautu Uta, o Apia, lena area atoa. Ou te le iloa pe na i ai ni tagata toatele o ia vai mea, na faigaluega i le uafu lea i Apia i Matautu. Ioe. E leai, e i ma o o Samoa na faigaluega i, mo mea o gangs foi avatu e fai uta o vaa ma mea faapena, e omai solo ai i nuu uma. Ioe. Ia seivagana i latou foi e faigaluega i le customs, faigaluega i le quarantine, faigaluega i fea uma, ioe, faigaluega i le PFL. Leaga foi o lau, ioe, o i na ou galue ai, tele o taimi ou te le i alu ese ma Samoa. Ia ma nisi o tagata o ia vai mea na faigaluega i totonu o le uafu. A o le upu le ave, e ave le uafu i Vaiusu, e maua ai galuega a tagata Vaiusu. Na o le ave ese ai o mea ai o Vaiusu la e maua i le o Gasami, e le aoga i tagata, e o atu foi tagata, leaga foi e le faapea o le tele o galuega a vaa ua fai e masini. E o atu lava vaa ma latou masini e toalaiti lava tagata e faatinoina galuega. Customs, e le o ni tagata Faleata e faigaluega uma i le customs. I ma o Samoa. Ioe, quarantine, faapena foi. Ia o lena. Ae aua le aumaia ituaiga excuses e faapea o le, leai. Leai. O le faamoemoe ai o le uafu, o le o atu ai o shipments i totonu o le atunuu. Ae le tele ni tagata faigaluega, ioe, e le fai pe faitau afe tagata faigaluega pe a fua i mo mea oil refineries ma tagata galulue. Ioe. O i e tatau ona malamalama, soia le faavalea gofie tatou o le tamaloa lea. O le toe iga iga a tau faavalea ma tau faaleaga. So le, se le mafai, ke le iloa pe faapefea ona e faamatala ai ituaiga, ia ituaiga toeaiina faapea sole. O le toeaina ai e galo ia ia na upu na fai i le aso Gafua. E toe talanoa mai le aso Lua ua sui foi upu. Toe talanoa mai le aso Faraile, ua galo ia ia mea na talanoa i le aso Gafua, a ua toe sau le aso Faraile ua vala i sili. O le matua pepelo lava o lea ituaiga toeaina. Ae fiafia tele lau le pepelo o le Laaulialemalietoa. Nofo ma faaigoa ia King Pelo. Ioe, follow atu ai ma ana followers. Ioe, a o le mea ou te alofa ai, e pese, pese, pese i le fai mai e a taitai, e a le EFKS, e a mo... La le mea le alu e ave sana tagi ma ave, toe ave i le Tulafono. La le mea le alu e ave e taitai pe a faapea o lea ua na iloa o faifeau na vavaoa tagata e aua le palota atu ia te ia. La le mea le alu e ave i le Tulafono. E ua ala ia. E maua i nā masiaga menti. E maua i nā e le atunuu. Mea o le pepelo, le aka o le toeaina lenei. Ia, tatou oo mai lea i faiga palota ia i ai nei. Le foi ua amata ona sau le latou taufaaleaga. Isi toeaiina o Peseta lea Vaifou. Le gata ina tuuaia ai alii ma faipule, tuuaia le nuu, tuuaia faipule ma, ioe, i le mafai, i le aveesea o le tagi a. Tuuaia foi le aufaigaluega a le Atua. O faifeau o toeaiina le faia le mea lea o le galuega i tua, ua ala ni toe tala ave i tua le tagi ai foi. A Faasaleleaga 5, ia ma le Aiga i le Tai. Ua le iloga se mea e feme'i solo i ai le toeaina. Ioe. Ua le iloga se mea e agai i ai le toeaina, e faamatala ai lona toilalo popo. Ia lena. O Solomaleana, ave ana tagi, ae avatu ai ma le igoa o lona uso. Lea Anas brother. E le alu le uso lea Ana ia lea Ana e aumai se tupe, ae alu i o, ioe, ia Fuimaono. Te. E ese le matautia o ia faiga. Ngā laku le pe ngā le iva e pe fia ngā, ioe, e faasaga mai ia Fuimaono. 30 tagi ia, e counter petition ai ia. Ia na. Ia, se i tatou vaavaai totoa. Na fai foi, e aua le fai atu atu i le epa le me ma feosofi ma feosofi. E aua le fia, ku le epa ia o langa lea mausa, o longa vaisu mo le kau faaosooso. Ioe, e pei ona ou fai atu. O le mea o le tagata tau faaosooso. Ia lena. A faapea ke faaosooso, ia le taifau e le, e sese lou faaosoga le taifau, koe faliu mai le taifau ulagu. Mea nga kau faaikeke i ai. Ia le lau faaoso, faaoso nei, tatou vaavaai i ai. Le ua, ia. Anyway, Ia, faafetai i le Atua o lea foi ua agai mai ia le afioga ia Leota, ia, mo le ma polokalame masani lea o le a tuu mai i luga. Ia, afio mai lau afioga i le tupe faalele, aiga, ioe, ia, o lo o nuu ma ekalesia, ia, aua ia le ta polokalame foi, ia, ma le auaunaga faifaipea o lenei aso. Ia, aumaia lenei avanoa e te saunoa ia e faatalofa mai e lo tatou atunuu, ia, ma amata ai le ta tautua foi o lenei aso. Faaaloalo. Ia, e muamua lava ona avatu le faamalo ma le faafetai i Tuilaepa i lenei foi itula ua avea foi e fai ma ta taimi masani foi e ta te faatalatalanoaina ai ni mataupu foi e ao ona aoga foi mo le faafofogaaga a le tatou atunuu. Ia, e momoli atu ai le faatalofa tele lava ma le faamalo i tupu ma ee o Samoa o lo o faapea ona faafofoga mai, susuga i faafeagaiga ma o latou faletua, ia, aemaise foi tulatoa o Samoa, ia, ao sinasina, ia, le malosi o le nuu, aemaise foi e o lo o faapea ona fai pea ia lenei polokalame ma latou paaga e faapea ona faafofoga mai ai. Ia, o le a toe amata foi ona faatalatalanoaina ni mataupu e maua ma Tuilaepa, ia, ae tou faafofoga ai. Ia, o a foi ni mea e tou te faafofoga atu e lelei, ia ave lea i tai. Ae a faapea e tou te faafofoga mai foi e i ai ni mea e tau feto'i ai la outou faafofoga, ia, ave ia e lafo i nuu le aina. Ia, faatalofa atu ai foi Tuilaepa, aemaise foi le faletua ma le nofo alo. Malo, faafetai Leota. Ia, o le igoa masani o le tatou polokalame o le lupe faalele. E lelei ona ou faapea atu, afio maia lau afioga i le lupe faalele, aiga, ekalesia, nuu. Ou te fiafia la i le amataga o lau polokalame i le taimi na ou au ai i le amataga nei ae te le i afio mai. Pei e amata lau polokalame tau talatala le tau atinaeina o le soifua o itiiti. Talavou ma avea ma taimi e lele ese ai ma le lio o aiga. Se i fai isi na tamai tala e te tau manatua ai. Ai loga na inu le pepa foi lele failela le le saikala atu o le ia ua pei o ina sa kamikami solo ai pei ina o lou tamaiti afakasi ma latou faatau latou Coca-Cola ae ta sau ka magavagava loa. Se i fai sau tau manatua foi taimi o le talavou. Ia, manaia tele, Tuilaepa, nei e i ai sou manatu o le a oo i ai se faamatalaga, ia ua manaia foi. Ia, e fai foi ma luitau foi i nisi o lo o faapea ona faafofoga mai. O vaitaimi ia Tuilaepa a faapea e taimi foi o aoga, ia, e la taimi foi e ta te sikaili ai faatamaitiiti mai Amerika foi le fusi le ulu, penitana le ulu penitana ia lima uma e lua ae laa le taulaga foi lea. Faaseseina ai lava ia lea o nai teneti foi ia lea o mai e aoga i St Mary's ma. A o le laa na e laa ai, e leai ma se tupe ae kasi o i ai le tagata. Ia laa atu i o sau mai luma o le fale eki Grey, tau i o i le eleele fou. Ia, toe laa mai ngā le eleele fou, sau loa, autilo i uka, autilo i kai, ia afe loa le paipa a Malisi foi lele inu pa loa paipa. A o savali la, savali faamalo, e pei o le tamaiti Amerika foi lele o la e. Ia, o le olaga lena foi lele na omai ai, Ia, o le isi mea, ua matutua nei, ia ua ta faalogo foi i tala a le aumatutua le i le aualii o free ma, ia, ua moa nei teine o le aualii ia, ia, ua ola i o i aiga o teine foi. Tasi lava le fesili a le toeaina, o fea e te sau ai? Ia na ona fai atu lava, o Apia. Tasi lava le valaau a le toeaina i lona afine, o, leai, le aoga, tamaiti a na le taulaga. E tele lava la no ta taa i taaga a le auliga, ae ta te alu ai i le aoga. Lea e manaia lava le ta taimi foi lea na fai ai foi ta talaula foi lea faapea, ia, e lelei lava le koli ae koli aoga. Ioe, o le fee aoga. Na, o le fee aoga. E ta te iloa foi la fee fakamali'i foi lele e tiga na tu lo ka vae a la e fai atu ngai okay oe. Ioe, ia te, e manaia e fai ma fai sina ata. Ah. Ioe. Taua tele ngā taimi sole le mafai na galo. Ah. Me foi lele le fealuai, fealuai ma lenei kogi ngā o ngā manatu e maua se kingi. Ah. Ia. I ki ngā savali au ka faapea ka faapea tagata saka kingi kingi le ai lilo le ai e savali a tagata i e le se kala e whai a. A le kingi a whakau le whangkokolo se pasi atu. E ka soka i ko ka inu. A o le paipa foi ngā a Malisi. E ki aku sau muamua lava le palapala. Ngai pakatai ia le se kau mangingo foi le. Ia. Lima lua lo i ai. Au ke whai atu loa le maruru o le kama. Ah. Ke ko le ngou ka ke inu. Ave ku. Te fua mau ka vai, fufuru ai ko ina, fufuru ai mamae. Ah. Io. Io. E malia foi ia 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 taimi na a. I. Na matou ala aiga i Apia e amo mai a matou avega mai luga o le matou fanua i luga o le mauga. I. Ua matou i le fanua i luga o le mauga foi le i aso na. Ia ka oso mai nei la i luma i ngā i le mea le i ai ia le ia le loko sefiku foi le. Oh, sorry. Alu ifo a le fafia ngā i o ka foliga a la e gasolo atu nei ke o le loko. A sau la e kau mai le pasi o mokokua foi le, o la e tumu mai ke ki fomai foi le o mai e o e o la o i la ko aiga foi le a e o e aso sa i sorry. Ia punga sao ai lalo i ngā manga wha ka mai o mo ngai ngā whakakalei se i pasi. Ah, sele. Ia vaai, a o e ta ua le vaega le uso. I. Te whakamole, e i ai le fanua tau whaatau a ta uso ia, ai u, tasi a whamasaga. I. O le kuata eka, nai tonu, i ngā tonu ale auala na e talangi o Sam Saili e laku i kalangi o Lasifitu. E alu ai lunga i Mount Vaea. Nā la na i ai le fasi le 100,000 le tau o le fanua. Oh. Whape i ai sau o ina ia, pe i ai sisi ina o tau mana o ia, o na wala au mai le tapo kalame. E i ai le fanua na ina mo le silafia. Mānaia. I. E mai i se fale, na o le fanua na i ai. E le o i ai se fale o tu ai. Ia. Mānaia, o le ai ai ana i vaega ia e whai a foi ma noa mai. Le alu ai lunga i Vaea. I Vaea. Ia, ai, i e te tonunga. Ia, e te taunuu mai nei. O lea ou te leoleo atu i te talanoaga a le Minisita o le Falemai, Minisita o le Soifua Maloloina. Lea ua na faamanino mai le tusi foi lea na faapalagi, tusi lea na mamulu mai ananafi. Sa o lau kau masalosalo le tusi lena. O koe faalogologo loa ma le aumaiga e le alii o Tipi o Tagavaia o ana news, na te le i taua se igoa o Tito le Vaula. Na te le i taua meaning, e i ai le tagata na faia le lipoti lea. Me taua. Ae se i o ta aumaia. Ia, avatu ia le avanoa i lau susuga, i lau afioga. Saunoa ia. O lea ua faapea le alii tatalanoa i tagata ia na savavali ese ananafi. O le a sau, o le a sau faatatau i ai. Ae ona o le tulaga foi lea e taua o latou faiva. O le faatinoina o le taumafa auā i latou e mamai. Ia, mai ananafi o savavali ese, ae le fai ni meaai. Peitai na logo tala le department. Ia, ma hire loa po o ai se cater, po o ai se isi saga private cater, foi lea cateringa meaai. E tamata, o le a sou finagalo i tagata ia savavali ese? Le au kuka. O le faafitauli ou te iloa a toe tomanatu i ai. Tusa na amata mai le lē totogia mai i le vaega lea na uma atu. Le taua o le sami. O lea la ua aafia le vaega lea o atu nei, le FAST lea ua i ai nei. Ou te le iloa la, pe na i ai se, pe na negotiate ia tagata nei o savavali ese ma le faauluuluga o le galuega lea ua i ai i le taimi lenei. E. O le mea la lena o lea ou te le iloa. Aua afai na fai se negotiation o le mea lea, sa tatau lava la na fofo ai i ina le faafitauli lea. A o lona uiga, o lau lava matau i ai, afai ua savavali ese ona o le lē totogia, aua e lua mea ia lea ou te faalogologo atu i ai, o le lē totogia ma le lē totogia o ovataimi. Ia. O lea na faasao mai nei e le Minisita. Ia. O le faasaoga lea na aumai nei e le Minisita. Se le tala ave lea ua ave, na totogi lava regular hours. Ia. I pay dates uma ai 11 totogi. Pau lava le tupe e le i totogia, o le overtime. Ia. So o le tala manino lena lea ua aumai ia ma le isi mea lea ua faamanino mai e le Minisita. Sese foi le isi tala ave lea na fai mai ua le aai mai i le aso lea na savavali ese ai tagata ia. Na hire lava ia pei ona ou fai atu pei uma se private cater na latou caterina ia le ia pe na po le lunch po le breakfast pe na breakfast foi. A lea na tautino nei e le Minisita ua uma na take care uma mea na. E faaauau mai. Ia, e sao lava la lau post na avatu i luga i le newspaper lea o le Observer. Ua o latou na na aumaia le tala muamua. Ua le aai ia mai. E, o le Observer foi. O le Observer na aumai muamua, lea na avatu ai le leo o lau post na, o fai atu i ai, oe le fai news, alu oe alu alu e fai ni mea ai ia mai. Leaga lou complain, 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 ae ua e le alu ese mai lou comfort zone nga, ae alu alu e fai ni mea ai ia mai, pe a faapea o ngai ke concern le mea nga. Ae la aumai la i luga i e complain mai ai le, i le le aai o mai. Nga pau nga le mea o kou nga e fai. Nga kou mai ka mawhai e faaleaga ia mea, faaleaga ia mea. Ala la le mea ua e le alu e fai le fesili foi lea a le president o outou. What can you do for the country? Not what the country can do for you. O le fesili nga e tau nga e alu e ke fesili ai. Ai le nga complain, complain. O le faatoa atu le Malo nei. Ia o lena la e sao lelei lava la. Ia au la ia. O te matuai ou faanoanoa i tagata ia na savavali ese. Leaga o le ovataimi le mea lena e le o totogia. Ae tatau ona i ai lelei o le latou mafaufau. O lea faatoa masina talu na settle ia si Minisita lea. O lea e taumafai le Minisita, e le na o latou. O lea foi e taumafai atu i mea o fualaau ma mea na, i o i le faaola o moli ma mea uma na. O fea taua? E toe maua uma latou ovataimi pe a onosai. Ana faapea o lea fai mai e le i totogia ia regular hours foi. Ou te talafeagai la ia au le savavali. A o le mea lea o le ovataimi, e totogia. E le faapea e le se mea e le totogia. Ioe. Fai si maoae tele o ia mea. O le a la sau, o le a sau vaai faale-tagatanuu Samoa o lo o nofo ese ma Samoa? O le a sau faatatau tagata i ua savali ese? Fua i le aotelega ma le concern. This is my main, na o au lea, my main concern le i ai, o tagata faigaluega o le Malo. Leaga sa ou faasoa i se tasi foi o tagata i luga o le Malo taimi anapo. O lana foi lea concern e le taitai uma le vaega ma le vailaau le tui i totonu e toeaina lea i totonu o tagata faigaluega a le Malo. Lea la, ua lea ua lea fai mai 11 payday e le i maua. Lona uiga e 22 vaiaso. A lea faatoa 4 vaiaso talu ona uma la. Lona uiga o le isi 7, le isi fia sefulu vaiaso lea le taimi o a lea faatoa savavali ese nei le. O le a sau e ke kau lagona e i ai se tagata o faaosoosoa mea ia. Tuilaepa e le manatua foi o mea faapenei. O tagata ia faigaluega ia e mamā lona loto i le isi taimi. Ae i ai loa la ni tagata foi lele o lea o atu agai i tua ma fai ai, vaai, na e le i totogia oe, na e le i totogia oe, lea foi ua omai le isi vaega lea, na e le i totogia oe. O le tagata faigaluega la, o le tagata e faia ia le faaiuga. Faaiuga. E po o le a faaosoosoga e avatu ia oe, a o oe lava e faia le faaiuga. O le mea la ia au latou ia, ou te iloa o le mea lea a le toeaina lea le fai ma isi tagata lea i totonu i o la e faigaluega i o. A o lea lava e tetee i le Malo. Tagata lea faigaluega i o a lea tetee i le Malo. Tasi lena tagata o lea faaosoosoa le vaega lea. Ia au la ia i lou mafaufau lea i ai, e leai lava ma se mea o sese ai la ia le faaiuga lea i ai nei a le Malo lea i ai nei. Ia. A faapea e toe faasalalau la le avanoa ma sue mai nisi tagata kuka e omai e kuka, ia ua talafeagai loa la ia. Pay off uma loa ia latou ovataimi mai le 70 vaiaso na, pay off atu ai loa ma lakou taimi ia i le taimi nei, ia ma faatofa loa ia. E saili mai nisi tagata e omai e fai le Malo i le taimi lenei. Fai le galuega i le taimi lenei. Ia o latou ia e le mafai, ua tele tele mea ia tutupu mai totonu o Matagaluega a le Malo, ona o tagata faapea. Ia, le foi la ua taua e le Minista, o le taimi ia na talanoa ai cameras ia na pepe. O le taimi foi na ave le faatonuga, next day po o le next 2 days ua ola. Lea la e oo mai le taimi nei ua ola. Fai ae toe faaola e tasi le moli na pe toe ave le faatonuga, lea la ua ola uma fafo ma totonu cameras. O le Matagaluega lea. Ia, le aso. Ia silasila la i ai Tuilaepa i le taumafaiga. I le taumafaiga lea taumafai ai ia le Minista fou lea ua alu atu nei. O la e matuai taumafai malosi lava, o mea pito sili ia ona taua. O fualaau. Mea pito sili ia ona taua, lea foi pepese ai fai mai ua sioki le fualaau, sioki le fualaau. A lea ua mai agai i i, lea ua oo mai i meaai. Ia, manaia foi le isi faasoa na ou vaai atu i ai. O le tele lava foi o mai, e o atu lava latou aiga ma meaai. Ona sometimes e le fia tausami ia mai i meaai a le falemai. Ia au la ia, it's not a big issue ia au ia ia le meaai. O le issue e tatau ona concentrate i ai, o mea ia o fualaau ma le tulaga la i totonu, la e run ai ia le falemai. O lava fomai, o fai galuega a fomai e tusa ai ma le mea e tatau ona i ai. O mea na e taua tele. E moni lava, e le faapea ou te fai atu e le taua le, ae o lou manatu lea i ai, matuai faaletonu tele le savavali a le totogi lava regular hours. Ngā tonu. Ngā O le mea pito sili lena na ou le fia talitonu i ai. O le mafai ona savavali ese faapea. A o pe na negotiate la ma le Minista, a o le a se tala a le Minista na fai i ai? Pe na fai i ai le Minista malilie, onosai o lea e oo atu i ai le faasoa. A o lea se i fai muamua atu nai mea ia. A o lena lava e totogi outou i tou regular hours. E le faapea la o le a aveeseina ai ia le totogi o latou ovataimi. Moni. Ia, ina te i foi o tatua ia na o le auvaega ia e na savavali ese au kuka. A o le aualii foi ia i luga. Ua lea foi faalogo atu faapena ia e latou ia i vaega i luga atu. Ona o le le oo o le mataupu i le Minista. Ia. Ioe, tasi lena mea. Ia aua e le mafai foi na mo le awareness a le Minista. Ae le oo atu se mataupu ia ia. Tai pei la o le mea lea na aumai nei e le Minista fou lea ua i ai i le taimi nei. O le taimi na taunuu ai ia ia, ia pe 3 minute pe fia minute ua o le 3 lava minute tau mai. Valaau loa le fono, fono ai i le taimi na ma take care loa le faaletonu. A lea la tatou te le iloa po o le a le tulaga o le CEO, ACEO, supervisors, ia e le o pei o lena e pogisa tatou i le mea lena. Ia, o le tagata lea e vaaia le aukuka. Le managers o le o i le aukuka. Na tau ia i na alu tau i o i le CEO, ae le o gaoioi le CEO. Pe na alu, afai ua le gaoioi le CEO, alu saologa ia i luga i le Minista. Ia. Ia, a o le ituaiga mea lea o le te i au savavali ae la e le o iloa mai se Minista o la e ua tauleagaina ai la le Minista. Ioe. Lea la tauleagaina le Minista, ae la e le o iloa faatasi e le Minista le mea lea e savavali ai. O atunuu nei i fafo, Tuilaepa, i nei ia matou, e a fuafua loa la fai se tetee, E ui uma lava i mea uma lava o le o le o le o le process o le tetee. Afai o se tetee foi lea e faaaogaina ia luga o le aualatetele, e logo uma leoleo, logo uma ia mea uma. E leai se mea foi lele te i au savavali tagata. Ia. E faapena foi la lou lagona i le mea e tatau ona i ai. E tatau ona logo uma lava CEO, ACEO, o le manager lea e manage ina ia le ia totonu i le falemai. Ina ia latou iloa, o matou, o lea la matou savavali, ona e le totogia matou, Ia, a faapea la e le pasia e le aualii na i luga i o, ae savavali, ia ona tuaia loa la ia lea o le aualii ia. Ae foliga mai, e leai lava ma se mea faapena, pau le mea la e, se le mea foi a tatou Tuilaepa. You want them to read your mind. E maga foi e tama e te reading atu na lako mafaufau. A le mea, e tatau ona sau e faaleo, faaleo lelei mai. O le mea lea lea e tupu ia matou. O lea foi e fou atu ia le susuga ia i le afioga ia i le Minista. O le foi tau vaavaaiga ia po o ai se tagata lelei e mafai ona ia faatuatuaina i ituaiga mea faapea. Ia afai la la e nonofo uma mai ai tama ia mai o le itu lanumoana. Sorry. Ia lona uiga e fai foi ma vauga ia si Minista ia le taumafaiga o luga i o le vaega la i luga i o. Ia. Fatu foi na ou faitau lea ua tago se le tusi lea na aumai lea e tau mai e tau mai so ina ulugia si fai si fomai o ulugia lea tito a. Ia. Tasi ala faitau atu i le tusi faapalagi lea na aumai e le o tito e sau ai le mea. E ese tagata lea na ke lipokia. Ese tagata lea na ke lipokia ia e ese le o le le uiga o le tala le o tale taimi nei. O e foi tagata ke faitau ae ma e vaavaai ma taumafai e faasoasoa. Tau e te manatu o le uso ia Fatatoo le aumai. Ia o le 90%, 90% o tagata faigaluega a le Malo o lo o ua nofo amu ai le taitaiga a Tuilaepa. Leaga o le toatele o i latou na ola, o le toatele o le age group le i o le 40, 45. Ia o tausaga foi o le HRPP. Te o la e nofo amu i mafaufau o tagata nei, ia le vaega tasi lava lea, pau lava lea o le vaega e feola'i latou o i ai o le HRPP. A ua tatau ona renew o latou mafaufau. Tatau ona faafouina ia o latou mafaufauga. Ioe, e le tatau ona tumau pea le mea lea ma toe saga pepese pea ia Tuilaepa ma lana taitaiga. Ua le o toe, ua expire ia taitaiga a Tuilaepa foi ia ma le latou. Ae vaavaai le faigamalo fou i le taimi nei, o lo o avatu ai ni faleaoga lelei. O le faleaoga pito sili lava le tulei atu le faigamalo i le taimi nei, o le faamaoni o tagata. O le faamaoni. O le tele foi o le degree pito sili ana e fai e manuia ai Samoa. A o se upu o degree e toe atu tatou i fafo nei. Ia, e le faapea ua tau, a o le aoga o degrees ia, e faapalepale ai le faamaoni. E kai e faamaoni, ia na susulu la ia le ma leokele. Ae a na o atu la mawhai, ia pei o ina le ta te vaavaai ai i le tulaga lea. Ma le faaaloalo. Tuilaepa e le apalai ni tikeri i mea ia. E apalai ai le lou mafaufau na avatu e le Atua ia te oe. Manaia. Po o le a le fai mai e maualuluga o tikeri, ae a le faaaogaina le common sense na avatu e le Atua ia oe. Le pepese ai lava le aualii ia, le foi pese ai lava le toeaina lea. Faaaoga le common sense. E le tau faaaogaina la, po o le a lou poto, ae alu atu foi o oe latou ia, o oe o le kuka. Ae matua lelei lava lau kuka. E le mafai ona ou alu atu ma lau degree o le social worker, ou alu atu avatu ia oe, fai atu, leai e lelei foi lau kuka leaga o au lea e i ai le degree. Leai. Leai e le apalaia au tikeri i ina. A ou alu atu ou te le iloa kuka, ou te le iloa lava kuka. E faalogo la au i le kuka. Ia. Tusa pe leai se tikeri ia le kuka. Ae leaga e sili atu le kuka ia au. Ia. O le mea la lena e tatau ona malamalama i ai. E le faapea a o atu le aufai tikeri ona faapea lea e le te nofo mai luga i o. O le tala e te fai mai ai i lalo i i e sao. E pei lava o taaloga ia ou te laufali ai. Ia, ia. O le toatele lava o le au complain mai ia au o tagata maualuga, tagata loia, o tagata, o tagata fomai. E complain mai la i totonu o le taaloga. Ia o lau tala e fai ai. E le o mea uma e te fai mai ai e sao. E ese lava le fomai ia, fomai, alu i le falemai e fomai ai. I le taaloga, e pule ia. Ioe. E faapena le faiga o le mea. Ioe. E le faapea e sau ia ma lona tikeri fomai ma lona professor la, ona sau lea lea pule i totonu o le taaloga lea. Leai. Leai e pule au o le laufali. E pule au mai i tua. E le aumaia la ni ana tikeri ia la e ma ona professor la, aua o le tele o tagata e professor. Na omai lea i le taaalo i foi le pei o lea omai e fai ai le latou time out foi lea. Ia na omai lea i lea, pe a la e omai lava la ma le latou mea lena. Oi e leai la e le sao la e au tama. E faapena la le agaga o le mea lea. Afai o la e vaai maualalo agai i le Minisita ma mea na, e leai, o le Minisita o le Minisita. O ia e faia faaiuga. Pe tikeri pe le tikeri, o le Minisita o le Minisita. E tuli e le Minisita na ia. E tuli e le Minisita le tikeri la pe master pe doctor pe a. E tuli e le Minisita. Ia malamalama lelei i le mea lena. Ia malamalama lelei i tu ma aga o mea. E le apalaia le mea lea e te alu atu ma oe i fafo faapea o oe na e iu mai fea ma fea. E le apalaia ituaiga mea ia. O lou na manatu Tuilaepa. E pei foi la o si alii o lo o Minisita nei i le soifua maloloina. E le relevant lana degree la ia i agai i le health department. O lana ia degree la ia mea tau pisinisi. A le lava taumafai o lana degree la lea fa-apply i le mea lea. O lona faamaoni faale-tagata lotu. Faale-tagata faamaoni i lana ekalesia. Lea la tau apply i le mea, lea ua na apply ai i le afo. Fai o ia ma taitai o le. So e taua mea na ua e tuuina mai. Faafetai foi mo Ia, o lena ua tau faaletonu mai Tuilaepa la taumafai o tatou tagata faiga o le le fa e o le le faamaoni o le tagata ma alu ese a ia saunoa mai. Ia, e i ai le tala foi lele a tatou nei taaalo. E le faapea e lelei lau lakapi, na lelei ai lea o lau coach. E leai e le o le faiga lena o le mea. E i ai le isi tagata e le i taalo lakapi faatasi, a o le matua lelei ia o le coach. I le tulaga la ia o mea tau admin. I lau vaai, i le tulaga ia mea tau admin ma le degree a le Minisita na i ai. O le matuai talafeagai lava i le running o le health. Mea ia tau faasoasoaina, mea tau pisinisi, aua o le health a ia, a tuu ai se isi fea sao, it's a business thing. Lea la i ai lona malamalamaaga i le mea lena. E mafai ai ona ia faatautaia ia le faiga o le mea lea. Ia au a ia, so se taitai ia, e taitaia se mea. E le faapea o mea uma na te iloa. A o lana faamoemoega, o tagata la ia le na ona faafaigaluegaina, e i ai la degree faapitoa lava i le mea ia tau health. Ma le running o le resources ia le. O lou lena maga i ai. E aua e i ai le vaitaimi, na CEO ai le tina i gā i le health. Ae ese foi lana ia foi degree. O le mea tau admin ia le degree ia le tina lea na i ai. Ae na matuai lelei ia, leaga foi o la e i lalo uma o le toeaina mea ia. Leai ma se isi na Mau ka complain o fomai le lava o latou fomai le lava totogi mea na. A o le running ai o le health ia na vaitaimi. Se na faalogo uma ka pei o la e run e le vaega lea a la e control mai o le toeaina mea. O le eseesega la na i le taimi lenei. O le taimi lenei, ua atu nei si vaega lea. o la lava e tumau lava tama ia tuai foi lele o la e alu lava i lalo o le system lea a le toeaina lea e i ai i le taimi lena. E faalogo lava i le tagata e fia faalogo i ai, ae le faalogo i le tagata e le fia faalogo i ai. O le faalavelave lena o le tatou mea Tuilaepa. O le lave lena. Filifili tagata tele. Filifili le tagata e faalogo i ai ma le tagata e le faalogo i ai. Ia vaai i le isi mea lea na pue mai. O la e saunoa le tamaitai Minisita o Tupe. Ae pue lelei mai lava le faauu o le isi agakege lea i totonu o le Ministry o le Finance. Ia, o le toalua o le isi alii lea na i ai foi i totonu i le galuega a le Malo. Ia, o tatou silasila la i ai i nei mea. Lea ua sui le Malo, lea foi ua vaai atu ua taumafai atili nai tagata nei mo le faaleleia o le Malo. O ai e le faaleleia e le FAST lea e tulai mai le taimi nei? O le Malo. O le Malo o tatou o lea tatou te magagao uma ia lelei. Ia a le nei e tumau lava nei tagata sole, pe o le a lava le mea lelei la e fai mai ai le Minisita, a lenei e faauu lava tagata nei e le fiafia. Ua tatau ona sui, a leai, o ese. Ia. Malo, faafetai, sao lelei lava. O le isi mea o le tulaga lea i ai, le gau loto le HRPP ua faapea ua talofa i le ua alu ese atu. Lea la na aumai ma le foi le tulaga o le tagi lea faatoa faaulu i le aso 14, le tagi a Fiame. Lea faatoa faaulu, a ua leva na pese le komisina lea. O lea ua ia matou le tagi. O lea ua ia matou le tagi a le tamaitai Palemia. A lea la faatoa ali mai, lea faatoa file le tagi lea i talaatu ananafi, le aso 14, i le aso 2 a outou i ina ma Samoa. O au Tuilaepa e matuai ou ofo i nei ituaiga mea e tutupu mai i taitai o le Malo. E fai sina ofo i mea nei tutupu mai taitai nei o le tatou Malo. I le lē alolofa i le Malo. Ia, ia. O le a saga fai ia i fea nei mea. Lea foi e silasila lelei ia i ai. O lea e siimai mai le Palemia. Ia. A o lea foi faatoa amata le paeaiga a le Palemia. Ia. E a pe a i ai se alofa i le atunuu. Afai e le alolofa i le Palemia ma le alolofa i le Malo le, alolofa i le atunuu. Liliu le mafaufau e alolofa i le atunuu, o ia la saga fai ai a latou ia a le pulapula uma ia fofoga o le atunuu. Aemaise tagata matutua, aemaise susuga i faafeagaiga mo latou faletua. O lea e tatalo i le ao ma le po mo le lelei o Samoa. Ae se i vaavaai la i ai i le ituaiga mea lea ua oo i ai. A o lea e file le su ia i le Palemia. A lea e tuu le tagata o lea na amata ai ona liki mai tua le tala lea. O lea involve ia Fiame. O lea la ua tuu le tagata lea tauga ave sao i ai le Ia. A taatia le defamation ia a le susuga i le afioga i le Palemia. E faapea e i ai sona alofa i le Palemia ma e i ai sona alofa i le atunuu. Ou te le fai atu faapea ona o tino ma ano o le afioga i le tamaitai faipule. Ia. Ae ala ona ou fai atu, ona o tatou e alolofa uma ia Samoa. Yes, yes. O le ala lena o le tatou taumafai atu e faatonutonu ma faasaosao mea ia. Se fai ia ma se alofa. Ia o le a saga fai ai fea, o le a kou te silasila atu, o lea e siimai le afioga i le Palemia. O le mea sa tatau ona fai, sa tatau ona aumai ni faamanuiaga, o lea ua toe malosi atu le Palemia. Tatau ona a maua se avanoa e lele mai ai, lele mai e sau e vaai le Palemia, le latou Palemia. Ia, a o le mea lea e i ai, sole. Ia, na o tala faamomoi loko alii i si Palemia alii e leitioa foi, ia, ae ona o le tagata o le alii. O nei mea uma, e le o popole lava i ai le Palemia. La lava e mautu lava le finagalo ia o le Palemia. Ia, lea ua ou faalogologo atu i le isi alii lea, lea ua fai mai e a foi, e aua ne i avatua ni, ia ni loia mai fafo. A ua lava loia la i o e faia cases a tatou i o. Ia o le a laga ia pule ia e na te fai mai ai fua ia pe a faapea o la ua, ia iloa ina, o la ua fefe. O le alii lea? Ia, o le tama lea o Limoni. Oh. Ia, o la ua fai lana faamatalaga na i luga o se tasi o alaleo faapea. Ia, e le tatau ona toe aumaia ni loia mai fafo. Le lava tatou loia i nei e faia. Ia, aua o lea la ua ou vaai atu. Ia, e le taitai ona toe sao nisi mea i le taimi lenei. Ia. O lea ua tu mai le Malo lea, ae avatu foi la loia i fafo. Ia, e le toe i ai foi la ni mea faaituau a alii faamasino la ua i ai i le taimi lenei. Aua e latou te faia loa se tulaga foi lele, se faaiuga e matuai le talafeagai i le vaai ma le, ia, o le ila la lena a Samoa atoa lava i le lalolagi atoa. Ua leaga o tama ia, e pao atu tama ia o atu i le taimi lenei. A le omai o tama na tusi loa ma le mea i le lalolagi atoa. Ia, mataga atoa ia le ia tatou judges ma faamasino la i o. Ou te le fai atu faapea tuualalo i ai. Ae le, fai le faaiuga sao. Ioe. Aua le avea le tagata toatasi le na te control ina atu mea ia. Afai agaga e ou ai i toeaiina i mea na, alu ae alu e totogi lau ou na. Ae aua le aumaia fua mea ia aumai e tau kava ai ia mea a le toeaina na e te ou ai. O i kau mafaufau faapena o i ai tagata. Tuilaepa o lena e tau. Ioe, o le au. Saunoa mai. Ia, o le a ou tali atu pea la i le tulaga lea Tuilaepa. O le matuai toatele lava, ai ai i le isi faamasino lea ua maliu atu. Ia, ia. Ia, o le tele foi o mea ua sau i luga i le taimi na maliu ai si toeaina. Saponu. Ioe, i lona fale ma mea uma na, aitalafu ma mea uma na. E i ai foi nisi o lo o faafofoga mai o lea e i inei i Niu Sila. Faamatala foi au le tele foi o nisi mea a si toeaina na. Ia, e pei o mea na, o lea la i le auvaega lea e tutū mai luga o Matagaluega tetele ia. Alu oe alu e totogi lau aitalafu i le toeaina pe a faapea o i ai se mea o e oua i le toeaina. Ae aua le faasala ai fua le atunuu. Ia. Aua e te faasala fua le atunuu i au mea ia. Talanoa oe i ai i le toeaina. A faapea o i ai se mea o e oua i le toeaina, a faapea e i ai se mea lelei na faia e le toeaina ia te oe, alu e fai ai. Faafetai tele lava mo lena taimi. Ae e malie, o le faaiuga lava ia o le faaiuga. E fai mo le Malo o Samoa. Ioe. E le faapea o faia le faaiuga ona o oe. Leai. Mo Samoa atoa. Ia faapea la na o ni tagata e alolofa ia Samoa. Ae a faapea o ni tagata e le alolofa ia Samoa, ia e fai ai lava latou i ituaiga mea lea. Moni lelei, moni lelei, te o lea foi kau faapeapea mai ka system alii le. E o le kevolo gae. Lea le, o le a foi, tulaga foi lea, o lea te tulituli atua le tala a le alii lea sa komisiga. Ia. Ua leva na i o latou lima le tagi a le tamaitai Palemia. A lea ua manino, o lea faatoa, lea ua fai mai, lea faatoa fai le 14, lea faatoa fai le 14. Pei o le mea na o lea e tau saunoa ai se ma foliga mai ai e le o faamaoni ia le alii sa tulai mai i le Minisita, o i le Komesina, ma ana lipoti e aumai, a o lea faatoa fai o le case i le aso 14, le aso Lua le vaiaso lenei outou. Pei o i ina lea e le Ia, a o talitali ai ia le susuga ia Tuilaepa. E manaia le mataupu lea ua aumai e susuga ia Tuilaepa i le tagi lea ua faaulu. E sao ua leva ona taatia le tagi o i le Ofisa o Leoleo. Ae ou te iloa, i lalo lava o le fautuaga ia a le tamaitai lea na tulai mai o le Palemia o Samoa, masalo o sana fautuaga ina ia taofiofi laitiiti le, ia lea la ua oo mai i le taimi lenei, ia, ai ua ia mafaufau ai loa e file le sue lea i le afioga i le alii Palemia. Ae mo le faafofogaaga o Samoa, o le Komesina lea ua uma atu, o le matuai tele lava o mea faaletonu na tutupu mai ai i lona taimi. Ona o le taumafai lava e faapalegi ia le lona tiute o le faaleoleo, ia ma fautuaga o la e aumai mai tua. Ona o le taimi tonu lava lea na tofia ai le alii lea, o le taimi lena o la e vevesi le atunuu i le tele o fuafuaga fai ma ituaiga mea eseese la e lavelavea ai foi leoleo latou ia. Taimi o le aisa, taimi o mea faapena, ia, e leai foi se isi o ona silafia po o ai uma leoleo ia e i ai i totonu o mea nei. O lea la ua faauma lana konekarate, a lea la ua faatoa file mai loa la ia le... Ou te le o iloa la i ai, po o le mea, o la e taofiofi mai e le ona le tagi, se i ai se taimi, a o lea la ua file loa i le taimi lenei, a lea la ua alu atu foi le leoleo lea ia le Komesina ia ua alu ngai ai. Ia, ae se i tatou talia pea la, ia au latou ia, tatou talia, po o fea la a tau i ai le faaiuga lea. Aua o le Tulafono lava lea o le criminal liable, lea ua ala ai ona tutupu uma mea ia. O ana nei, na maua mai ai se tala faanoanoa, ua maliu se tasi o alii faasalalau, o Rudy Bartley. O le tagata tonu lava lea, na matuai alu sao ia Tuilaepa, talanoa ia Tuilaepa i le mea lea o le criminal liable. Le Tulafono la lea, o le defamation la lea e faapea ai, o se matua e ogaoga ia le ia faasalaga o le Tulafono lea. Ae a tatou tago la e faa-Samoa le Tulafono lea o le defamation, ia o le mea o le faitala. O le fai o le tala o le isi tagata. A lea la ave oe e loka i le fia sefulu tausaga pe a faapea lena e tatou te tuusao lava i le mea lea e faapea e ogaoga ia le faasalaga o le defamation. Ae lalo la i lalo o le Tulafono lea o le criminal liable. E ese la lota faanoanoa, o Samoa e le tatau ona oo i ai lea ituaiga Tulafono faapea. E fai mea uma i luga o le soalaupule o mea. Po o a foi lava ia vevesiaiga i le va o aiga, o lata next door, e toe fofo alamea lava mea. E uma ifo lava ua toe lelei foi. Ae le i faapea ua loka ai se isi i lava i taimi i le mea nei o le faalumaluma o tala foi ta te faia i le isi tagata. E aua o lava i taimi, e fai lava le mea lea o le lautama. Ia e oo lava tala foi lele i le mea lea, i mea lea, o lou tama na sa falepuipui. O le taimi la lenei, e te faia loa tala faapena i se isi, ia molia oe. Ia, o ituaiga mea la na e faanoanoa ai le agaga i le taimi lenei. I la ita vaai atu i ai i i le tulaga lea ua i ai ia tatou i Samoa. Ia, ae ou te talitonu lava, ia, ou te iloa o lea o se i toe afio mai ia Susuga ia Tuilaepa. Ia, ae tatou faagasolo pea atonu lava e i ai se taimi e toe taunuu mai ai ia le Susuga ia Tuilaepa, ia, a o la e tatou te faatalatalanoaina pea ia mataupu nei. Aua e i ai lou talitonuga, e tele lava nai mataupu na taumafai mai ai ia le Susuga ia Tuilaepa e ma te faatalanoaina i le ma talanoaga, ia ae ona e fai ma faaletonu mai ia le tatou alaleo. Ia pei o le tulaga lena o lea ou te taumafai atu ai lava i le taimi lenei se i toe afio mai ia le ia Tuilaepa. Ae o le isi mataupu o lea na ou fia talanoa i ai, o le mataupu lea i mea ia o le tax le na fai i Samoa ia le vaega foi lea o le group lea lea na fai ai o i Samoa ia le latou le ofisa. Lea e faaigoa e le toeaina o Tupua o mo mea o tupe palapala. Lea ua toe filiki mai i luga i le taimi lenei ia le tulaga lena i le mafuaaga na ala ai ona fai i Samoa. E alu atu ia le tagata lea e igoa ia Graham Bridge. E alu atu le tagata lena i Samoa, ua already i ai le ofisa ua uma ona fai e i ai le structure Samoa ua uma ona fai e le toeaina o Tuilaepa. Ioe, ua uma ona fai uma e le toeaina le structure lena a Samoa e fai ai la ia ituaiga mea ia o teugatupe. Latou loa le tagata lea, pick up loa e ia, avatu loa la tupe ia lea e faaigoa o tupe palapala, avatu loa teu i o i Samoa. Faataitaiga la, a faapea e i ai se milionea o i ai ni ana fia sefulu miliona i o sana pisinisi i o i Ausetalia, ona avatu lea i Samoa i le structure lea Samoa e teu ai i ina. O le igoa la o le igoa la o le structure lea Samoa lea na fai e le toeaina, o le Creditor Controlled Companies, CCC. Te o i ina, ua avatu uma tupe a le au milionea ia teu ai o i Samoa. O le mafuaaga la e avatu ai i o, e leai se tax i Samoa, leai se tax i o i Australia. Faataitaiga. Mai atunuu uma lava tetele o le atunuu, o le lalolagi. Ae lako le tamaloa lea avatu i Samoa, se tamaita atunuu lava. Aisea? Leaga ua alu atu le tamaloa e vaai ai, e faigofie lava ona corrupt ia mea e fai i le tatou atunuu. Leaga e tasi le tagata la e nofo ai i luga i mea ia. E tasi lava le tagata la e nofo mai i luga i mea ia. O le tamaloa lea o Briggs, e tele ona fale tetele i totonu o Ausetalia. Tele pisinisi o le tamaloa. E oo lava i mea o fale uaiga ma mea na e own uma e le tamaloa lea. Ae na alu alu lava, corrupt foi. Ioe. Ia, o le mea la lena na ala ai ona alu atu i Samoa, alu atu ai fai ai loa le ofisa lea i Samoa. Ofisa la lea, faauluulu la i tagata nei. E i ai foi la le tagata mai o i Ia aua lava le faafoefoeina o atunuu. Ia. Hello? Ia, o lea ua toe, lea o lea ou te faatalitali ia ae ma tau faatalitali atu ai lau. Ia, ae pei o le mea lea ua oo i ai lau talanoa o le Saunoa oi. Ia, o le company foi lea lea i Samoa, lea e tau o le Creditor Control Companies. Lea na teu atu i ai tupe a le au milionea ia o le lalolagi atoa. Ia, faigofie la na avatu i Samoa. Na o atu la le vaega lea, na, o le mea ae le i oo atu i Samoa le vaega lea, ia le tamaloa lea o Graham Briggs. Na muamua alu le tamaloa i o i isi atunuu tetele. Alu ifo loa i le Caribbean, po o Caribbean na. Le e faaigoa e tatou o le Pepeane, po o le a ea le, ia, o atunuu la na, na alu ifo i ai le tamaloa i ina, ae keke'e loa e tama na. Le i ai Cuba, o atunuu na foi le i o i le Caribbean, Sau ai loa i Samoa. E sau la le tamaloa i Samoa, ia, ua uma ona seki atu e le tamaloa e le tatou toeaina ia le vaega la lea e tau o le Creditor Controlled Company. O ina la lea na amata ai loa na avatu ai tupe a tagata uma nei. Ae vaai ai i atunuu ia e involve ai totonu o le mea lea, Belgium, Canada, France, Germany, Japan, New Zealand, Russia, ma USA. Manatua foi o tatou Samoa o lea ua i ai le tatou visa foi lele, na o le pau lava le mea o le totogi o lou pasese pe a e passport Samoa, e lele loa i Russia. E leai ni tatou visa foi e tau faia. I le mea lea ua i ai tatou agai o i Russia. Ia a lea la e maua atu nei, sorry. Ia leaga o lea foi e teu mai i tupe a le au milionea ia. Ia, pei o nai mea na lea e tau fai atu ai ia le taimi lenei. A o lea ua ou oso sao ai aua o lau mataupu na na tuu e avatu. Ia ae manaia la le toe faaauau mai le talatalanoaga i o i Samoa, Tuilaepa, faamolemole. Leo ngai nai lelei lau mataupu ngai aumai ke. Ia, ia, e pei la o le tulaga lena lea na ou faatatalanoa atu ai le mataupu lena. Tele lava la nai tagata la e aafia i le i tupe palapala ia lea pei ona fai mai ai ia le toeaina o Tupua. Ke Tele tele ia tagata ia i totonu i atunuu. A o tagata foi, o tagata maumea tagata ia. Ae maua ai foi, e corrupt foi. O le isi tagata e igoa ia Kuma mai Sri Lanka. Ia, ia. E ona fale tetele ai o i Australia, e tele ona fale tetele la i o i Australia. Ia, ae maua ai foi, o se tagata foi e corrupt foi aga ia ia mea e fai o i le latou atunuu. Ia sau ai loa i lalo. Le isi la milionea lea mai Saina. Ia, maua loa ma avanoa o tama na. Ia, o atu loa pule loa i o i le tatou mea na lea e fai ai tax. Taimi la nei Tuilaepa, o lea ou te fia fesiligia, po o faaauau lava le vaega lea pe leai. Aua leaga o le taimi na i ai ia le toeaina, pei o i ina na matuai alu ai lava le vaega lea. A lea ua amata ona maua uma le kegi lea. Ua amata ona maua uma e le au, e i ai le video na e sau ai, e i ai foi si tatou teine na Samoa, o tootoo le aava Fanafi. Fanafi, ia, Ia pei o se tasi na teine o lea na faatalatalanoaina mai ia le mataupu lea. O ia la sa CEO i le Samoa International Finance. Pei ia la lea ua i ai le bank na tatou i o i Samoa e tau o le International Bank. Le faapea e own e tatou Samoa. Ioe. Ia, pei la o nai mea na foi lele na ou tele i ai si au faitau i le vaiaso lenei. Ona o lea lava e nunumi o tatou tagata. Po o le a le mea o tupe foi lea e nono ma tupe ia e teu atu i Samoa. Palapala, lea na talanoa mai ai ia le afioga i le ia Tupua. E pei la si au tamai suesuega lena ma le tau faamalamalamaga lena. Na ala na piki e le aualii ia Samoa, ona o le tulaga foi lele e laitiiti le atunuu, ma ua already i ai le structure lea Samoa. E manaia la le structure lena na fai e le toeaina i le vaitaimi lena. Lea la e i ai le Credit Control Company. Tusa la e control uma mai lava i o i Samoa ia tax a le aualii ia. Leai se tax i Australia faataitaiga, leai se tax i o i Belgium, leai se tax i o i Canada. A lea e i ai uma pisinisi a tagata nei. Le tax i ia tatou. A o ai la le omia i le vale, o tatou. Leaga foi o lea ua O fea station ai vaega ia? O e alu kogo o le sifa tatou po o fafo e alu atu ai? Tusa e sau mai fafo tupe a le aualii ia na teu atu la ia le i o ia tatou i o le ofisa la ia i o i Samoa. O le vaega e ui i totogo o le sifa. Ia. Na avatu la ia lea, aua o le kamupani la na fau e le toeaina i o, e tau o le Creditor Control Companies. Lea la e avatu uma i ai fia sefulu miliona a le aualii ia. A mananao la e toe faaaoga, na ona o atu lava aumai aua e le tax. Ae silasila la o i ai i le mea lea e tupu i i. A lea la ua black mark ai loa tatou i totonu o le lalolagi atoa i mea tau tupe no solitulafono. E le Lea na tau pagupagu mai ai ia si toeaina i le isi vaitaimi. A lea fai mai lava le toeaina o Tuilaepa e leai e sese lena tala, e leai se mea faapena. Ina ua oo lava i le taimi, ua sau ai loa i luga ia faatalatalanoaga ia pe o se taimi lena, toatoo le aava ma ua expose mai ai i luga foi lele i faatalatalanoaga. E le fia talanoa la i ai le toeaina i le mea lena. E oo mai i le taimi nei, a fesili atu i ai le toeaina ae amata na le fiafia le toeaina i le tagata e fesili atu i ai. Ou te le iloa, po o le tasi lena vaega o lea e goto uma i ai tupe a Samoa. Tupe uma nei na avatu i nei mea o afu, o tsunami ma mea nei. A faapea ua e leai se mea a le toeaina o i ai e faaali mai ai e le e na te le o faaaogaina, ia o lona uiga o i lea e goto uma i ai mea. Aua na tau fua lava o la e teu atu tupe a le aualii ia. A lea e maua mai i atunuu uma ia lea e i ai le aualii ia, e corrupt uma. Ke manatua foi tasi lena tala o lea e tau aumai e le toeaina e tuuaia ai Laauli a le Malietoa. Ia. Le fai mai, o mai e aumai se faamaoniga o tou tala na o lea e i ai banks au teugatupe ia e fai i fafo. Aumai le tupe o fanua o Saina, fanua o Samoa ua uma ona faatau e matou i Saina. Aumai, aumai fa... A o lea la e fai agai ia Laauli. Ae ou te le i faalogo faatasi i Laauli le Malietoa o na faia se tuuaiga faapea agai ia Tuilaepa. O pau le mea lea e te vaai atu i ai. O lea e toe nofo ai ma toe fasafasa mai faapea i tupe ia e teu i fafo. O i ai, o i ai le fatu i tupe. Ia lea la ke aumaia le mataupu lea. E ono laukele le tatou vaai i ai. Aua tatou te le foi tatou te faatali i le a foi le igoa o le mea. Le forensic audit le tau fai nei. O le a tulaga ua i ai. Po o le mea ea o le a taimi e sau ai i tua. Ia leaga e tele foi le mea o le faatalitali ai Samoa i le forensic audit. Ia po o le a se tala mai, po o le a ni results o aumai ai i le vaega lea. Ia, o lea ua aumai le faaaliga alii mai, o lea ua le taunuu na alu le tatou Palemia i Samoa. Ia. Le faatoa mai nei ai le taimi faatasi tatou ma le Sui Palemia na o lo o ona ua aumai e le Sui Palemia ua le taunuu ona agai atu le Palemia le faapea taunuu i Samoa i le aso 19. Ia ona agai ai laia le le tatou le fono lea usuia i le aso Lulu o le vaiaso fou. O lona uiga la ua le gafatia ona o le faapea mai le fomai e le i pe lelei le manua o le taotoga o lona vae. Ia, e le o se mea foi e faanatinatia ai, o la e lava o loo matua lelei ia Sui Palemia o loo i ai. Ia, ma le tatou, ioe, e malie le saofaiga a le tatou vaega, pei o lea ua ta oo mai i ona o le message lea ua aumai. Ia, ia. I. Ia, e talitonu o lena e, ia. Saunoa mai, saunoa mai. Ia, ia. E talitonu o lena e, o lena e manaia foi le sau o le faaaliga lena. E, na ou toe tuu atu ai ia, Vaimalu i le afioga i le alii Palemia. Na tuu e matou te o atu e asi ia le afioga i le alii Palemia. Ia ae ona la o tulaga o galuega a matou, na ou vili ai o i le pule o le matou itu ia faafaigaluega i se avanoa. Ia ae fai mai, e leai, e muamua atu le avanoa i le mamalu o le atunuu o la e afio atu i le Palemia. Ia pei o le tasi lena itu na ala ai ona. Ia, ae na matou auai anapo i le memorial service a le itu lea o i Isaraelu. Ia, I le mea na tupu i o i Isaraelu. Na matou i ai la anapo ma isi foi tamalii o le atunuu. Ia, manaia le service anapo, ia, ua faamautu ai foi i ina ia le tatou sootaiga ia ma Isaraelu. Fai ai ia lea o le matou tala ma le konsula, ia ma le tasi foi o tamaitai o lo o fai ma sui o Isaraelu i lo i Wellington, i le aai tele o Wellington. Ia, manaia le matou faatasiga, ae o le tulaga lea ua i ai ia le tatou sootaiga ia ma Isaraelu, e leai lava se isi o tatou e le o fiafia i taua ma mea na. Ae o tatou lava ia le tatou sootaiga ma Isaraelu, lea ala ai ona matou o. E le o foi le faapea ona matou te support ia le. Na sau faapitoa lava le tagata mai o i le, mai lolo i le ofisa a Isaraelu, la i lalo i Wellington. Sau faapitoa le tamaloa o le hai anga o mea kau kaka Isaraelu i nei New Zealand. Ele mai le tamaloa e sau e alu e asi le tatou Palemia. Io. E, o se fiafiaga foi la lena i o matou loto latou ia e matou te fiafia ai foi lea, ia, e pei o le Sau mai Isaraelu le tagata. Sau mai lolo i Wellington, o ia la e base i lolo i Wellington, o le tagata maualuga lena Isaraelu i New Zealand. Na lele mai ai se tamaloa mai lolo i Wellington, ia, o tulaga foi lele o le puipuia o tulaga tau diplomat, e tatau ai ona e leai tele ni faaaliga foi lele o faia. Ia ae pei o lea ua ou faaali atu i taua polokalame ia, ona ia nofo malamalama ia le mamalu o le atunuu. Ia, na matuai asia lava ma le faaaloalo ia le tatou ia le Palemia. Ia, e pei o se fiafiaga foi lena. A Leota. Ia. E taulagona lava lo faanoanoa i le tulaga lea. Leaga e i ai foi lo tatou tagata o lo o tetee i i le mea lea. Ia. O lo o e ita tele ia Isaraelu ona o le tulaga lea o le faaaogaina e Palesitina o pepe, tamaiti, ma fafine ma tulaga faapena ma civilian people. Ia. Pei o lea ua tetee ai nisi, o tatou a Kerisiano, Christians. Ia manino pea ia le tatou atunuu. Pe fasioti le pepe, pe fasioti, e le o se call a le tagata. O le call a le Atua. Lea la, le isi tala manaia, o e faitau le Sefanaia atoa, Sefanaia, le tusi a Sefanaia 1, 2, 3. O ina le tasi lena, o lo o ia faamatalaina valoaga e oo mai i le taimi lenei, ioe, o faasalaga na o nuu ia ma, So, o mea uma ia e Tusi Paia alii Leota. Pela foi na e e sao e le isi o tatou e fiafia i taua. E le isi o tatou le fasioti e Isaraelu. Ae a fua la leo mai o kasa le taimi na mai kasa attack Isaraelu le taimi o le Sapati a Isaraelu. Nei, e le poto tau tua. Ia. Le gata i lena ta rape fafine o teneti fasi ave faatagata taua le toatele o tagata. Le faatoa tau faamamulu mai nei nisi. O tasi lena mea na mafua ai le vevesilega vevesi ai nei. Ae le i feosofia le United Nation. E le i feosofia le United Nation i le taimi lena. Ae na tasi lava le sokolo Isaraelu e retaliate i mea ia fai, le foi la ua feosofi le United Nations faapea ua ia ma faaseseina ai foi tatou i Christian i isi vaega. Manaia ia o le toe faaemo ifo anapo o le mea lea na osofai ai ia le aso lea na fai ai ia le fiafia a tagata Isaraelu. Ua manatua o le latou special day na foi lele mo latou a ia i tagata Isaraelu. Ia osofai loa e le au Palestina ia, le au Kasa. Manaia la pe ana faapea foi lele e matamata muamua i ai tagata nei e tetee. Manaia pe a o e matamata muamua i le mea lena, ia ona toe matamata ai laia le i le taimi lea na attack ai e Isaraelu ia. Lea foi la ua oo mai le taimi nei, o lena foi ua ave i ai le tala a Trump i le au Hamas. Tuu i lalo kou mea kau, pe mau te o atu loa e tuu i lalo mea kau nga mai ia outou. And it will be a very e le magaia i le vaai. Pe a oo i le taimi e o atu ai Amerika e o atu e aveese mai kou mea kau. A lea la o toe faaemo lelei mai ia. O koe tafaga a le au Hamas ia ia tagata. O le lava Ia, ia. O le lava e fai atu le tā polokalame. Po o le a foi le faafilemu lea e taumafai Trump i le taimi lenei. Atonu e filemu na o se vaiaso po o ni nai aso. Ia. A o le taua ia i lea vaimea atoa, e le mafai ona uma tatou te feoki lava e le se auga tupulaga o le mea lea e i ai. Ia. Lea o lena sao lelei lava oe. Ona la, e i ai le tagata mai o i Palestina. Na interview mai e se tamaitai mai o i Israel. O le tala a le tagata foi lele, na aafia ai la le tala a le tagata lea ia le auso lea o Isamaeli ma lona uso lea le tama a Sera. Manatua, o le taua lenei, o le taua lava a le auso ia. Aua foi o Isamaeli o tagata lea afua mai ai ia tagata Mosalemi. Alapi. Alapi, Mosalemi, tagata uma na. Ia, lea la e lavea ma le aualii ia fai mai o latou Palesitina. Ia na manaia lava le interview a le tagata lena. O le tala a le tagata lena na fai mai, it's about time. E toe omai faatasi ai le auso lea e toe fai faatasi. Ua oo le taimi o le toe fealofani o le auso lea. Ia, ae sao ai oe. E leaga e le mafai lava ona, e le aveesea lava le tala a le Tusi Paia. E faafiufiu lava le tama matua i le tama laitiiti. Leaga o le tama matua e afua mai i le fafine pologa, nofo pologa. Ia, e pei o tulaga lena, ia, ae se, ke manao lava foi lele i tatou tagata Samoa e faitau le Tusi Paia. Ia, ia. Ina ia malamalama i mea ia, ia, ma faamalamalama i le agaga o le Alii foi lele ina ia tatou iloa lelei le mea tatou te stand ai. O lou tafagoagoa ia. Te iloa e Tuilaepa. Ia. Na uma atu nei le mea lea i faiga palota nei ua vevesi ai aiga, vevesi ai ia au foi ia ma nai uo mea. Sole, a lea foi ua oso mai foi ia Palesitina ma ua toe atili foi toe vevesi ai foi ma uo. Ua toe o mai foi koe ngā tala ngā uo foi e pei a lea ua toe faalogo i le fetauiga a HRPP ma le FAS. Sole, o faapea, a, se. Ua mau foi nei le isi mea alii, a lea foi toe oso mai le mea alii ua toe vevesi ai foi le mea. Ia o tama ngā foi o la e iguigoa tama ngā ke i au oso mai fai mai, o se ka kau anga kili uma ia Isaraelu o leaga tele le latou mea o fai. Ia. E le mafai, e le mafai na tupu uso. Nga aisea, o le ioimata atoa lea o le Tusi Paia, o le feagaiga. Sao lelei. O le a ma o le feagaiga na te faamatalaina o le alofa o le Atua i lana upu. I ana tala na fai gaosi feagaiga. E se vai ia Isaraelu na tafia, tafia koe ki ale, fiu tagata e taumafai e aveese ma le map. Fiu e taumafai a ke manta ola le history o le mea. Ia le te loa le feagaiga ma Apelaamo, fāgau e Apelaamo ia Isaako ma Isamaeli. Ia. Foi la, ioe. Ae ke mataulia o Apelaamo na mafua mai le igoa lea Eperu. Tusa o le valaauina o i ina mafua mai le Eperu. Io. O mai loa ia Isaako ma mai foi, ma Isamaeli. E le ni Isaraelu tagata ia. Ia. E le ni Isaraelu. Originally, ioe, o Isamaeli sau ai le Arapi. Ia. Ae la la na lavea ia i foi Isaako i le laina o Isaraelu. Ona o lona atalii Iakopo. Ia. O Iakopo na sui mai ngā faatoa mau i ngā le mea o le Israel. Ia. Faatoa maua i ngā ia Iakopo le laina o Israel. O le whāngau foi la ko 12 ai foi. Le i ai uka inga ua manumalo ia vaitaimi o Repoamo a. Ia. Na ka Solomon. Lea nga ku mavaevae ai loa le northern ma le southern. Southern na le i ai i uka ia. O i uka ia la o le ikuaiga o descendants o Iakopo i Moses. So o i ngā kau ke le Hipu, Jiu ma le afo. E mangingo le ei vaega ngā e kolu. E ese ese mo ia o tangata o le Atua. Ae ese ese taimi nga maua ai, ma mafuaanga. Se ia o ala i kaku o mai taimi o Iuta, le ia Iuta ia. Ma Iesu. O mai la taimi o Iesu. E le o mawhai whapea o Iesu a ia mangingo a le feau a le Atua. O Iesu o le alii o le filemu. Ia. Ia. E filemu ala le loto o le tangata. O le faailoaina e le Atua o le mamana o lana feagaiga. Ia, manaia tele le mea lea ua. Manaia tele le mea lea ua oo i ai ia lau saunoaga Tuilaepa. Manaia tele faamalamalamaga o le itu lea ina ia malamalama ai tatou foi lea i le ala e ala ai ona tupu nei mea. Ioe, e vaai foi la, silasila foi la ia sau lea o Isaako, fāgau e Isaako Iakopo. Ia. O Iakopo la, o Esau. Ma mai foi, ma o Isaako na fāgau a Esau ma Iakopo. Ia. Ae vaai foi la ia ai foi, ia Esau. E le se Isaraelu foi. Ia. E le se Isaraelu. E ese foi o le ikuaiga o ai foi. O ai foi le ikuaiga nga e kupu mai Esau. Nga e kupu mai ia Esau. E le se e mangingo pea kanaka a. E mo e mo ia o le whanau ai foi. A Apelaamo. Ae le se e le ni Isaraelu. Ia. Na ala nga whaingaua le ngo ai foi o Apelaamo lava ia. Ona e tuu lona aiga, e tuu lona aiga, tuu matua e alu. So nga lava lai mangingo ia le mea mafua mai le Eperu. E mawhai ko langa valaau Mose o le Eperu, Hipu, Moses in Hipu. E afua mai lea i longa great grandfather Apelamo. Ia, ia. O mai ko ia Esau. O Esau la o le Hipu. O ai foi, o Iakopo can be a Hebrew too. Ai le mawhai langa ua Esau o se Isaraelu. E le lavea i Esau le lisi o kanaka Isaraelu. E le lavea foi Isaako. Isaako e le lavea i kau o le Hebrew, o le Hebrew o kupuanga, ae ala nga lavea i le laina o Isaraelu, o longa akali'i i kupunga mai Isaraelu. Ia. Ioe. Lea na whaingoa ai Isaraelu. Ia. Whaingoa ai Isaraelu. Ia. Ma le ikuaiga o Iuta ina ua vaeluaina le northern ma le south. Lea la e i ai le vaega o Judea. Ia, ia. Ia pe, se faapea mai foi ka ka o Isaraelu so le palavale mai foi sisi. E ngai ma ia nga. A palavale mai foi o ka ele o ka o Isaraelu, a le ka whamama ku nga ia malamalama i au Isaraelu. O le tupunga mai la lea o le kanaka Iuta ia. Lea la e sau ale laina le tau mai a Iesu le toe fai mai o le pepe o le tali lea o mea uma o le filemu o Iesu. But o Iesu lava ia foi lea na declare foi ia Iesu. O lona Atua e koe foi ia i lona Atua, o le Atua lea. O le Atua o le fegaiga tuai o le fegaiga fou. I lona aotelega o le mea. Pe a kakou vaavaai atoa lava i ai. Lea foi la vevesi takou atunuu, ae vaai foi le vaevaeina o le tatou atunuu uso. O ona tamaaiga, o Tumua ma Pule, o tuaiga uma faapena. Ia tatou te vaavaai ai faapea, e ui ia ina tatou vaai ia Samoa pe ua tasi Samoa ua aiga uma aiga. Ua leva na, le foi pe ta te aiga, a lea ta te le uloa. Ia. Le feusuaiga a matua ma tulaga faapena. Ia. Mea foi la e tau ke, e tau uma Samoa i le aiga tupu. Moni a lau tala le fai. Toe faapena uma le tala o Isaraelu ma le latou foi vaevaeina. E mea na liga fai mai isi Hebrew, o le Jew, Israel. Leai e le tutusa. E lelei na manino ai tatou atunuu i mea na. E le tutusa mea na e tolu. E tutusa o tagata na valaauina e le Atua. Ae eseese mea na mafua mai ma mea tupu ma taimi na tupu mai ai. Ia, lau susuga i lau Afioga i le faamalamalama atili mai ka mataupu. E, na ua matuai malamalama lelei lava le aumaiga lena. Na e sao lelei lava oe. Na oo mai loa i ia Isaraelu, e pei o i ina lea na amata ai loa ona reveal mai le nuu o le Atua. Ioe. E pei o i ina la lea ua tatou talanoa ai la ia Isaraelu i le taimi lenei. Ae sao lelei lava oe, aua foi o le a foi, genealogy foi ia o Iesu Keriso, ia manatua e sau mai i le fine lea, ioe. Le na sau ai i ina, ia, le maua ai ia Iesu. Ia, o le e nuu ese foi. E le ia pei o nai mea na foi lele o le tau faamalamalama ina ia tuu ai le mea lea foi lele o le tatou o foi lele ma soona fai e le isi Samoa, le isi Samoa. E le faapea misa o Isaraelu ma Palesitina ae fetaui ai ma tatou. Se malie ia se. E leai o le e tatou te talanoa foi lele aumai lou manatu avatu ma manatu. Ia ona fau faatasi lea, a e le malie i ma manatu. Ia, e leai se mea o le a tatou vevesi ai fua. Ioe. Fai lava le manatu ia o le tagata ia i le mea la na te iloa, ma silafia. O maua ia na tau faamalamalama o le tulaga o le eseesega o mea ia e lua. O nofo a aiga ia e lua a Isaraelu ma Aikupito. Aua e eseese uma ia le vaega lena. E ese i Hebrew, ese ia i Isaraelu. Ia e pei o le mea lena foi lele e faamalie atu ai i le tatou atunuu. A faapea e te le fiafia i le ma faamamaga, alu oe e fai lau faamamaga. Ioe. Ona e malamalama ai laia lea. Ae aua e te ita fua lava i maua faamamaga. O le tatou atunuu alii uso, e tatau na tu e lagolago ia Isaraelu. E tatau ona tutu e lagolago, tailo i lau susuga. A o au ou te tu, ou te lagolagoina le nuu o le Atua. Leaga e pa, ia tilotilo la i Salamo. Salamo e 122 a lona fuaiupu e 6. Ia outou aioi atu, ia outou ina ia manuia Ierusalema. Te o lea lava e anau mai, e le o se isi lea na anau mai o le tupu o Tavita. Aua foi, e moi foi ia e tele lau tusi o le Salamo. E le na o Tavita le lau tusi o le Salamo. A o le lau tusi tonu lava le 122 la e tautino mai o le lau tusi o Salamo. O le Salamo o Tavita. Ioe. Lea la fai mai, e ai, ia ai oi le lalolagi atoa i le Atua, ia manuia Ierusalema. Tō pe e faapena atu tama, a faitau le Tusi Paia ma mea. Ia, o na foi e malamalama le Tusi Paia. Na e fai mai sao o le faamanuia ia Isaraelu o te faamanuia i ai. A o lea foi e a e tui ia Isaraelu. Ina ua le iloa e lona nuu ia. Ioe. Ua le iloa e Isaraelu le Atua. Tafia e le Atua, tafia Isaraelu na matua oo lava i le ooooga e aoao i ai. Ae le i mate ai le feagaiga. E le i uma ai le feagaiga. Na toe valaau lava e le Atua le feagaiga faaperofeta, prophecy ia Esikielu. E alu i le vanu, the valley of dry bones. O le vanu o ivi mamago, tautala i ai, manava i ai le sau ai le rua. O le manava ola mai le Atua le na manava i le amataga i le taimi o ai foi. Ia, pe o le valoaga na le na sau ai i na oo mai le 1948. toe maua ai le setete ma le mea tau o le setete o Israel. 1948. Na taunuu loa laia lea o le valaauga lea na fai ia Esekielu. E toe valaau e le Atua ua matua olopala Israel ua alu ese ma le map. Peitai na toe tapena e le Atua ona o le a? E manumate pea upu foi e fai e tatou e ta te musu ina ne i laina ta upu. Faapena uma le feagaiga a le Atua. Pena uma le feagaiga a le Atua e musu le Atua i tauleagaina lana feagaiga na fai ma ona tagata. Lea la ua oo mai, vai e le i umi lava na toe valaau, toe faatuina e le Malo faatasi ia le tulai mai o Isaraelu e fai le latou setete i le tausaga 19. Ae tofotofo ae foi e Aikupito ma isi le taua foi lea na fai. E na taumafai e e le fiafia. O fea na toe liliu atu ai Isaraelu fai uma i le ofe ia latou e oo mai la i le taimi lenei. O lea faapea tagata e leaga le mea a Isaraelu lea e fai. It's not about Israel. Ia. E le o Isaraelu o le Atua e ana le feagaiga. Te a blame na se isi mea, blame Israel, blame le Atua. Ia. Not Israel. E le mafai ona tatou blame leaga o le feagaiga a le Atua po o fea lava le mea fai. Pe fai mai foi o le ancient Israel ma le modern Israel. O fea kosi ai le leiga o mea. Ioe. A pei ona fai atu e moi o Iesu, tatou vaai o Iesu o le alii o le filemu. E filemu, e filemu le loto o le tagata. Ia. A o le faaaliga ia o le feagaiga a le Atua e ala i laueleele ia. Faavavau, tau te feoki a o tupu pea. Ia o lau lea vaai ai ma lau lea talitonuga. A i ai se tagata Samoa kerisiano na te blame-ina ia Isaraelu le nuu o le Atua. Aua le blame-ina Isaraelu. Blame le Atua. Blame le Atua leaga o le Atua e ana le feagaiga. O le Atua e ana ia gagana faaperofeta ia e tautala i ai le Tusi Paia. Leaga o tatou a kerisiano isi tagata ia e oki ai le mea. Na, ia au ia. E i ai le tala foi, e ala aga ika le tagata o le lote fua. O le a le mea na ala ai na pomu e Isaraelu ia Kasa? Ia. Ua lote fua. A. Ia. O lana filemu lelei ia Isaraelu ia. E sao ai la lau saunoaga lena. E le se taua la foi lele faapea faatoa tupu nei. Ia le mea lea. Leai. Ua leva tele mea nei. A. Mai kau te feoki a o fai ia. A. Ia. Pei o le se se tasi na o lau toe faaopoopo atu ia. A, o matua manaia lava lau faamalamalamaga lena. Te iloa foi ou te ofo au ia i le i se isi o lo o faafofoga mai a o lo o confuse pea lona mafaufau foi lele i le taua lea ma mea ia e tutupu i o. Ia o lena ua matuai matagofie le faamalamalamaga lena ua aumai. A. E O lea ua o lea ua ou faalogo ua i ai su ua ava nei Samoa i le alii o Maifea. Ia. O lea ua ou tafaalogologo na ua i ai su ua faataunuu nei ia latou. Ae talosia ia ia faataunuuina, ia aumai le tala ma ia faasao ma ia faataunuuina. La sou finagalo. Ua tatau. Leaga ua matuai ae i tui ia faamatalaga a le aualii ia. Ua matuai tuaia. O le mea lea e pito i sili ona leaga, o le tuaia o faifeau. Okay. Tusa o la ua matuai fai mai ia, a i ai i le taimi lea, na fai ai e faifeau le mea lea. Pe kala la le toeaina na fai mai. A o la ua lea ua matuai la faamautinoaina e sao lelei le kala lea a le toeaina lea na fai. Aua o kala uma ia a le toeaina na talanoa mai, ae toe repeat la e le aualii ia, pei o la ua e ona kala ia. So they own those statements. Yeah. E tatau lava la ona sue foi laua ia. A i ai foi se sue e alu i le toeaina, ia, e tatau. Leaga o ia lea na amata le faamatalaga lea. Ae fai e le toalua lea, e leai lava ma se mea foi le faapea mai, ia, o faamatalaga a le toeaina lea na fai mai lea, ae leai. Tusa pigi sao mai a tama ia, ia, na o faifeau ma le tusi. Ave i o le. Tusa la, ua matua tipi lava le tagata e ona le tala, a o le tala la, o le tala a laua. Su loa. Ia. Tau ai la le su. Ia. Ua iloa mo mea nei o faamasinoga ia ta te alu i ai. O le a le finau atu o le, aemaise lava nai, ou te le fai foi lele o nai uso Maori, leaga ua tele foi ia tatou tagata foi ua maupaolo i, e pei foi o si ou uso ia ia Emma Hooch, Ia, maupaolo foi i le Maori. Ia, ae malamalama lava si ou uso foi lele i latou foi tagata. Tama na, po o le a le fai mai o le Maori e leai e le o na ia na. Tasi lava le fesili a le faamasino, na e i ai. Na tali mai a i, ia o lena na i ai. Na fai sau galuega alofa e te tago e taofi le tama na na faia le mea i le tama lea. Leai. Ia, uma. E pei lava la o le mea a le aualii lea. Tusa e le i ai, lea, ae sau le tala, o laua e ona le tala lea. Matua leai lava se tala foi lele faapea mai, ia na fai mai la le toeaina, fai mai Tuilaepa, o le mea lea. Blame sao lava Tuilaepa pe a, a o le mea lea ua i ai, ua alu lava o le tala a laua. O laua na i ai, o laua la e la te iloaga, e sao le tusi lea na fai, ma mea na. Ua tatau la, e sue o le aualii. Ia. Ia au latou ia e kau, kau le su o le aualii ia. O talatalanoaga ia e fai, e aumai ia mea foi ia e ta te talanoa ai, ona fai lea o ta manatu. Ia, E le faapea o ka fai atu, o le mea lea ma le mea lea, le tupu ma lea, leai. O lea e fai atu i ai manatu i mea ia ua tutupu. E pei lava la o i i le health. Ia. Ta te le o fai atu a mea le o e pepelo le mea la e le o tupu le mea la, leai. O lea ta te faamaonia, e sao o lau savali ese le tagata. A o le a la le taua lagona ia i le tagata lea e savali ese. A o le talanoa tama ia, sole, na i ai tonu lava le taimi na o laua na tilivaga le tusi lea a faifeau i o. Ia ua tatau lava la le su. O le a sou finagalo i le itumalo lea o Safata 2? Safata o Safata a pei mai afio mai 1 ma le 2 a. Ia. Tupe foi lea. Safata atoa le lavea ai mai isi nuu le i autafa. Pei o lea sa'i le faipule o Safata 2. Pei e sa'i mea foi ia o le e le pule atu, ia pei o le au toe agai i le latou lotoifale, ia Tafitoala. E le faia i Tafitoala, ia, ma e le faia foi e le, e le Malo le vaevaeina o tupe. Ia. Ou te iloa e le o i ai se mafaufau o le Malo ona te vaevaeina le 10 miliona lea. Ae leaga o le 10 miliona na avatu o le 6 miliona avatu ia outou i Niu Sila, liliu i Samoa, maua le 10 miliona. E le faapea la e avatu sao e Niu Sila agai i lima o le itumalo. E avatu i le Malo i le Malo. Ia, ou te iloa foi le Malo e le o i ai le tuivalea i le Malo e ave sao lava i le a. Ae pei leaga o lea ua lagalaga le fofoga o le alii o Paepae. Ia ma pei ma pei na te tuuaia ai le Malo e leai se feau a le Malo na te vaevaeina ai ia le tupe mo lona itumalo. Ia, aua ne i tetega i taofi ma manatu lau tala lea o le a fai atu. Ia. Sisi a o i ai i totonu. O le afaina o gataifale o le nuu lea. Afaina uma atu ai lava le avo, le talafatai uma lava o Samoa. Leaga o lea e tafe le mea lea. O le va la faale-Malo, lea e avatu ai le tupe lea. Ia au la, e le se tupe e tufa i tagata. Ia. Ia au ia, o lou talitonuga, toe faaleleia le sami. O a mea e tatau ona toe faaleleia, fai ai ia mo mea o paia. Faafailele ia. Faafailele mo mea o faisua. Faafailele uma ituaiga mea eseese e maua i le sami. Ia. I le tupe lea. Toe faamama uma ia le gataifale o nuu nei. Alu atu ai lava le mea la e tafe ai, faamama uma, tupe lava lea. I ai la le taimi o i luma, e le toe o toe fagogoka mamao. Na le o atu lava e aumai ia, faaaoga, faatau. Ae a avatu le tupe lea, a lea ua fai ai latou mafaufauga foi lele. O le sami, o le sami ai? O le sami a le Malo Samoa. E le se sami na o se nuu. E le faapefea o ia e sagu ka fagoka atu i gatai o latou. E le mafai ona latou taofia le tagata e sau mai Savaii sau fagoka i ina. Leaga o le sami a Samoa atoa. E le mafai foi ona taofia pe a o e tapalolo i o i Savaii. Ioe, ioe. E le latou te le taofia tagata e o atu i Upolu e o atu i o i Savaii e tapalolo ai. Oi, e faapefea la ona fai mai e avatu le tupe atoa lea, ae le na o latou o lea e aafia ai. O la e aafia uma ma isi itula. Ia o latou ia. O le mea e tatau ona fai, faaleleia le gataifale o pitonuu ia, le itumalo lea. Fai paia, fafaga lelei, fai lelei ia ni mea foi e pei o faiga o mo mea o faatoaga mea ia. Fai faalelei, ona oo loa lea i le taimi e a foi, e selesele ai. Ia o le latou na tupe e sau i totonu o latou aiga. Aua la faatau tau i fafo ia. E oo i faisua ma mea uma. O mea na e tatau ona autilo i ai. A o le fai mai e avatu e tufa, tufa loa lea lea o a latou mea la fai le tupe. A ai ai ma, ia uma. O le isi mea. Ia, ia. E moi ia o le itumalo. A toatele lava tagata e ola mai le sami i lena itumalo pe na o le 10%. Ia, e le faapea e ola uma le itumalo atoa i le sami. A o lea la a le isi tagata e le i fagota i le olaga atoa, la la fai mai tufa le tupe. E aua o le Malo i le Malo, o le Malo o Niu Sila le talanoaina. Ia ona avatu lea o le tupe. O le Malo la, o latou na e faia le fuafuaga. E aumai o latou manatu. E aumai latou manatu i mea e tatau ona faaleleia i o le sami. Talanoa i le sami. Aua le talanoa fua lava le mea lea faapea e avatu le tupe na faapea lea, e leaga lea matou te fai matou maumaga mea na, leai, o le sami lea tou talanoa i ai. Faaleleia la gataifale le sami. Ae ua i ai nisi ua feoki mai i figota ua. E leai ma se isi ua oga ai se i'a ona o le goto ai o le vaa lea. Te pei o mea uma na e tau i ai le vaai. E le o aumaia foi ni lipoti a le tatou atunuu ua matua aafia ni leaga o amu o mea uma faapena ua faaleagaina. Ae a fesili, e fia la ni tagata safata o la e nonofo i Niu Sila? Ia. E fia le aufai taxi e. Ngā, ko ngā. O le oki atu ai ma le taxi a ui i le mea. Ia, ona o le tātai ni uso. Ia, atu ia e silasila oe Tuilaepa, e i ai lava le mea lea foi lea. O i le matou i gataifale ia tatou. Ia, na ta'i mai ai i ina ia mo mea o cables foi ia. Sau i lalo o le sami. I, i. Fia i ngā cables i. Tusa o le mea tonu lava na tuli ai ia, na tuli ai ia si tama o, kulukufuga lea Siaosi. I, i. Pau lava na o le tagata na alu palau vale i o ia Tuilaepa. Oh, come on, George. Malo George. Ala atu lava George ku palau vale. Fai, o fea le tupe o le o mea ia. E leai ma se isi i totonu o Apia na maua ai sana tupe, leai ma se isi a. Ona o le kala lea. Ona o le kala lea. O le sami a le Malo. Pau le mea e avatu ai se tupe ia outou, ona o lea e faalavelave cables ia i le feoai o vaa. Ia e le toe finau. E le toe finau. Ona o le alolofa i le Malo. Ia, ia. E le o faapea o se musu foi lele e foi lele ona o Tuilaepa. Pe faapea foi lele, ia, leaga la ua fai mai Tuilaepa. Leai. O le mafaufau ia na i ai toeaiina i le nuu. Ia, a faafefea ea ona ola mea pe a faapea e, tatou te faasasa i le sami. I. e moni o lea ua faalavelave cables ia i lalo i mea ia, ia aua e lua aiga e ese le faagogoka i le vaimea lea matou. E i ai lava vaa fagota a si vaega na. Ia, e faagogoka i gata i fale o le mea. Ia, a o lea ua tai atu cables ia. Ia, e pei la e i ai le matou foi lele te i ua alu sipaka ai se tagata fagota i lalo i ina i le sami. Ia, ae leai lava la, na o se toeaina George Galu, pa ia na fika agai i o le toeaina. Ia, na palavale palavale a George toe laa mai, ia sau loa uma loa ma lena vaega. Ia, e pei la o le tulaga lena, a ta fuafua foi la i ai i o le vaega lea. Ia, na tuualalo atu ai i ai. Alofa i le Malo, ma alofa i le atunuu. Ia na vaai lea i le Malo e o atu e fau ia ni paia ma ni mea na. E sau tupulaga ma auga tupulaga ma auga tupulaga o nuu na, a la lava e tupu lava le i'a, tupu le faisua, tupu mea uma na. E faaaoga pea, faaaoga pea. E le toe tigaina e toe o toe matau pe toe o toe, toe fagota i se mea. Ia a lea la benefit uma lava le tagata e le i alu faatasi e fagota, a lea la benefit uma lava i ai. Ia, pe o lau na Feagai la le aua le tufa fua le tupe i tagata o Aua le tufa, leaga la alu le isi o ngā ai, ae leai ma se mea aoga lava o le sami e maua i le tupe lea la a tufa atu i ai. Ia, o si au na E le ni aiga faalagolago i le sami le tamaoaiga. Ioe. Ia, a le manatua la, o lea la benefit uma ai ma aiga ia e leai ni latou tagata fagota. Ia, moni. Ua lea ua i ai uma le latou share i o i paia, o so o se ituaiga mea, faisua, o a mea lea la faaleleia uma i o. Ia na o le o atu lava ma ulu i lalo aumai. E le toe o toe tau sue mai i'a ma mea. Ia. Ia lea foi ua ae tama ia e le fagota o ae fai tonu o mea ia. Ia, Leota, ia ona o le ta taimi. Ia. Manatu o le a seu ta vaaifanua, ia avatu ia le avanoa, o le a se mataupu taua o e finagalo i ai, ia ma saunoa ai e faauma le ta polokalame o lenei afiafi. Faaaloalo. Ia, e leai se mataupu tele o ou toe, ae pau lava le mataupu foi lea, ia, e toe avatu ai ia malu i puega i le mamalu o le atunuu. O e foi o lo o faapea ona fia maua ni avanoa foi lea i le susuga i le afioga i le alii Palemia. Ia, lea ua ou fai atu e ia au lava ia ua tele lota fia alu e vaai, ia ona o tulaga o matou nei i galuega i totonu o le health ma mea na. Ia, e sau lava le tala mai o i taitai o le health. Ia, e tuu atu foi le avanoa ia i o. Ia, e ta te fai alofa foi i lata faalogo i ai. Ia, e a foi. E o atu lava foi lele i aso uma tagata, ia, e fai atu le laina i fafo foi lele, e maua lava le avanoa ma o i totonu. Ia, ta te manao foi, ia lava se malologa a le afioga i le alii Palemia. Ina ia maua ai sona faamalosiaga, aua ia le toe taliu atu i Samoa i mea fai o i Samoa. Ia pei o si au lena toe tuualalo atu. Susuga foi i faafeagaiga o lo o faapea ona matou faafesagai i le vaitaimi lenei. Ia o se toeaina foi o tavale o lea e fia maua sona avanoa e alu ai e tatalo mo le afioga i le alii Palemia. Ia ae e i ai lava foi le manatu lena, le tofa lena i le susuga ia Tavale, e foi lele seiloga lava e maua lelei mai se avanoa, ia ma ua fai mai o la ua maua le avanoa, ia ona savalivali atu laia lea. Ia ae o lo o loa lava le alofagia tele le mamalu o le atunuu o le susuga i le afioga i le alii Palemia. O lea lava e ave i ai ana faamanatuga e se tasi foi o faafeagaiga e alu e o i ai le ekalesia lena ma faafeagaiga e o e ave le faamanatuga a le afioga i le alii Palemia. Faafetai ai foi ia susuga i faafeagaiga aemaise ia aulotu taitasi o lo o faapea ona asiasi pea i ai, ia aemaise foi ia asiga taitasi pei la o le ASA Foundation, ia ma le Pacific Governance i totonu o Isaraelu ma Niu Sila, ia i le tofa foi ia Teleai Edward Puni, ia ma le afioga i le Doctor ia Ailaulau Puni, ia pei o si vaega lena o lo o faagasoloa ia le mea lea a tatou nei Pasifika. Ia ae pei lava o tatou Samoa, lea e tele mai ai le valaaulia a le au Isaraelu, ona e autilo mai pe e active tele tatou i tatou mea ia e fai. Ia, o si au lena toe soso atu, ia, ona avatu ai laia lea o lau faafetai tele lava ia i latou uma lava. Afai foi ua le taua lou suafa i lenei aso, ia, masalo foi e taua atu i le isi vaiaso lea, ae se ia nai ou uso la i lalo i o i Mount Albert, le faafofoga mai i le taimi lenei i le Back and Save, ia le uso ia Juliano Price, ia Emil Hoots ma le vaega mai o i Otara, ia o lo o faapea ona faafofoga mai pea, ia ma nai tinā uma lava. Faamalie atu, ua toatele tele outou ua le mafai ona laulau atu, ia ia tatou tinā, ia na e te silafia, taimi a tatou te feiloai ai, ia e fai atu lava le tala e faamanuia atu ia te outou, ia tou faamanuia mai foi ia maua ma le polokalame, ia aemaise foi lou faletua Tuilaepa, o lo o alofa tele mai lava ia lomatua i Taimalieutu Pemita, ia ma nai ona uo na e faafofoga mai lava, ia. E i ai foi nai nisi foi o uso ma tuafafine e matou te feiloai, ia, e tau mai igoa, ia manatua o lea e galo lava, ia, ae avatu ai foi le maua foi faafetai, o lena tou te faafofoga mai, ia finagalo malilie ua le maua uma outou suafa, ia, ae tatou te feiloai pea lava i luga o nei faasalalauga, ia, ae faafetai atu ai Tuilaepa, faafetai lava i lou sagisagi mai foi, tiga lava foi ona faatonutonu ia le ta polokalame i isi taimi ona o tulaga lava foi, ia, ae ou te vaai atu lava o lena lava e te taumafai mai lava ina ia maua lava le fesootaiga lea, ia, faafetai tele ai i lou alofa i le. A lea ua ou vaai atu, ua tuli le isi kakama lea ma le mea lea na nofo ai. Lea la ua fai atu ai lau tala. Ia o le warning na ua avatu ia oe. Ioe. Aua o lea ou te nofonofo ma sekiseki atu oe. Na ua tuli oe. Ae o le isi la taimi ia. Ia o ia ta te manatu foi. Ae ua ka koe alofa foi ai. Ioe, e sao lava. O tatou ia lava ma le a e sili lava le alofa. Ia, o te fia alu e sue e aumai e sue lelei se mea e ave faagofo lelei ai. Ia ma lau fai ai. Ioe. Aua ne i e koe tautala itiiti i le atunuu. Ioe. Fai fuafua au mea. Nga la oo atu mala ia oe ona o lou le fuafua. Salamo nei loa. Salamo a le taimi nei ia ona e koe lelei la ia lea. Ia, a o se tala atu lena, faafetai lava Tuilaepa, na e maua lava lou soifua maloloina. Aua polokalame taitasi. Ia o lenei lava e matamata atu lava i tele o taimi e fai mai ai nai au polokalame, ia faapea foi ia si ou faletua, ia aemaise nofo alo. Ia, lea foi e alofa tele atu lava ia Will Tavita, ioe. Ia, e tata ia se falele uma ia se tama i o le matou RSA, ia afai foi o faafofoga mai le tele. Ia, ai na e tina ai i le i se tama, na ua la e lelei lava le leo o lau tama, o la e ua la e pese lava ma si ona atalii i le taimi lenei. Ia, faafetai atu ai Tuilaepa. Ia, o si au lena toe soso atu lenei itula o le afiafi. Ia, ua lelei, faafetai tele lava i lau afioga Leota, ia faafetai foi mo lou sao ta polokalame i lenei aso. Alofa tele atu i le faletua ma le nofo alo, ka feiloai foi i le vaiaso fou pe a pule alofa le Alii, taitai ai le soifua ma le ola. Ae mo le taimi nei, ia soifua ia. Ia, soifua ia. Ia, Samoa, ia, leaga o lea e faaletonu a tatou masini, ua manatu foi ua lava lau tautua mo oe i lenei aso. Faafetai i le afioga ia Leota, ia, mo le tapenaga i le foi vaega o le tautua ma le auaunaga, ia, aua lau fita faafofoga. Ae mo le taimi nei, tatou taumavae ia, aulia le aso foi e taeao tatou toe feiloai. Soifua ma ia manuia, lau tou on masani, Tuilaepa, faafetai Lio Sua. Soifua.